بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A fo n ye ko, الرحمن, Rahmano miŋ na neemoo la balafaa niŋ a la sooroo bee be timmariŋ, ko Arrahman a maŋ jari takdiiroo la, wala takdiimoo niŋ taakhiroo niŋ a bula wo ɲaama, a ye a fo hikma miŋ kaŋ, معلوم ومعروف. A ko Arrahmanu, kaatu biriŋ a bota sooroo to miŋ keta muŋ ti, Suratul Al-Qamar, a ye a tanta i ye labaŋo niŋ a be moolu joo la, Ala ɲaasilanna la a be joo la miŋ na. A ye a faŋo mankutu, a ye a ke tankiiroo ti, nakira. A naata ka ma'arifa dii la, أعرف المعارف. A ko i ye ko Arrahmanu, wo le mu Rahmanoo ti. A ko i ye miŋ ye a loŋ ko a la balafaa timmata, a la neemoo timmata, a la balafaa timmata, a la kafaroo timmata, a la balafaa bee timmata. علم القرآن, a ye londindiroo ke feŋo bee la, qira'a la, feŋ wo feŋ mu daafeŋo ti, Ala ye i londindi karaŋo la. القراءة wo le mu جمع المعلومات واستخدام تلك المعلومات لمصلحة المخلوق. Wo le mu i ye londoo soto fitira be i bulu, wo fitira i ka a taamandi ɲiŋ kamma la i la baluwo, feŋ wo feŋ a ye a la londoo dii i la. Wo le ye a tinna علم naata فعل الماضي, ate ka miŋ na ke تؤدي إلى مفعولين ليس أصلهما مبتدأ والخبر. Woto biriŋ a ko علم من عموم, niŋ i ye a je a ye mubtada wo bo jee, a ye maf'uuloo bo jee, ka a tandi la le ko umum, feŋo bee. A ko علم القرآن, كلمة القرآن mu masdaroo le ti. Ɲiŋ kitaaboo too mu muŋ ne ti, n ka a kili القرآن الكريم, kaatu kitaabu loŋ miŋ دائما a ɲanta ka karaŋ, دائما a ɲanta ka feŋ bondi, دائما a ɲanta ka i kutayandi, دائما a ɲanta ka sooma fanaŋ fo i ye. Wo le ye a tinna a too keta Alqur'an ti, kaatu قرأ يقرأ قراءة وقرآنا, masdaroo loŋ بمعنى فعلان, duŋ masdaroo miŋ mu دائما a ka a dii la, duŋ niŋ a be a dii la, a ka a dii la ببطء وتأني, a ka a dii la على قدر العقل، على قدر القدرة الاستيعاب, i ye a loo ɲaameŋ, a ka a dii la wo ɲaama. A ko n ye ko, kaatu a ko i ye le ko, ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Woto saayiŋ niŋ a kitaabu tiyo ye wo fo i ye, i kana sii ka a fo ko a koleyaata. Woto i ye kitaabu tiyo tooɲi le, wala i ye i faŋo tooɲi. So n naata n na hakkiloo taamandi la ko ɲiŋ kitaaboo, moo karaŋ ɲiŋ kitaaboo, ite baloo la a buloo tantolu bee le la. A ko n ye خلق الإنسان, a ye hadamadiŋo le daa. أصلا الإنسان اسم الجنس. Qur'aanoo niŋ a ye moo kili الإنسان, generic noun. Wo tumoo janniŋ a be duŋ na diinoo to duŋ حقيقة, biriŋ a ye a dadaa insaanoo le muŋ ti, a bota muŋ ne bala? النوس. نوس kotoo mu muŋ ne ti? الحركة والتذبذب. Wo le mu kamamma. Wo le kotoo mu nawsu ti. Hadamadiŋo too bota wo le bala. Bari doo te a fo i ye ko a ɲinata le. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي, hani, نسي mu fi'iloo le ti, masdaroo loŋ. الإنسان mu ismoo le ti. النوس, كلمة التنوس mu muŋ ne ti, wo le mu a ka mammaŋ. Feŋ ne miŋ ye a loŋ ko balama feŋo la a ka mammaŋ. Occupying space and time. Bari miŋ diyaata miŋ ye a taa. A ko a ye ko علمه البيان, a naata a londindi koyindiroo la. البيان maŋ ke diyaamoo dammaa ti. البيان mu hidaaya le ti, ما يتبين به شيء أو ما يتبين به شيء. Feŋo ka koyindiroo ke miŋ sababoo la. A naata hadamadiŋo, a ye feŋ miŋ dii a la, a naata suufoo dii a la, miŋ keta kunkeŋo ti, aniŋ baloo la karoolu bee, jusoo be wolu kono, aniŋ ɲaakesoolu, the five senses. A naata miŋ ke, foloo foloo the brain, a ye kunkeŋo dii a la, a maŋ ke ko brain dammaa le ka dookuwo ke. Wo mu moolu miŋ la tafsiiroo ti, wo mu materialist tafsiiroo le. Kunkeŋo dammaa te dookuwo ke la noo. Kaatu i ye kunkeŋo moyi a ye dookuwo ke daa wo daa, ɲaakesoo ye kibaaroo dii a la. Tuloo ye a dii a la, neŋo ye a dii a la, nuŋo ye a dii a la, kandiŋ sumayaa ye a dii a la. Ate buka kibaaroo dii noo. A faŋo ate ka analysis le ke. Ate ka a bondi i ye ɲoŋ to le. Biriŋ a ye wo dii i la, a naata miŋ ne ke فك, a ye feŋo dii i la. Kaatu niŋ i ye ɲankumoo je, kunkeŋo ka a fo i ye ɲankumoo loŋ, wo loŋ فك. Bari i ye ɲankumoo je ɲaadii le? Ɲaakesoo, feeling. Bari muŋ ne ye a tinna i ye ɲankumoo loŋ? Kaatu kunuŋ i ye ɲankumoo loŋ ne, previous information. I ye wolu bee titi ɲoŋ bala, i te kibaaroo soto. Wo le ye a tinna misilimoo la londoo, a ɲanta loo la على خبر اليقين وعلى علم المتين. Niŋ a jiki, niŋ a moyi, a ɲoŋ londi fuuriŋo te ke. Hani niŋ i ye a moyi, ite te a proof la noo, kana taa. Hani lonnaalu le ye a fo, bari ite maŋ semboo soto, niŋ ite te daliiloo bondi a la, kana taa. Niŋ i ye a taa, i be i faŋ ne batandi. Niŋ i niŋ moo benta ɲoŋ na, ite te daliili bondi. I ka a fo nte la kaari ko, i ka daŋ wo le to, n ko le ka sonkoo naati. Kaatu ite maŋ futa jee. I be wandi feŋo taa la pour muŋ? Lanna misilimoo bee ɲanta ke la lonnaa. Alla. A ko n ye ko jaŋ bayaanoo a bee be wo to, londoo mu wo le ti. A bee mu wo le ti, samaa londoo, kari londoo, agriculture londoo, banku londoo, petrol londoo, baakono londoo, ɲeemuta londoo, a bee dunta ilmul bayaanoo le kono. Kaatu miŋ mu feŋ ne miŋ ka i samba ila al qasd wa ila al hadaf wa ila al maqsud. Fo nte ma, kaatu al bayan, wo le mu feŋ wo feŋ ka i samba koyindiroo kaŋ. Bari a bota wo to a ko n ɲe ko ash-shamsu wal qamaru bi husban. A ko n naata tiloo dedaa, ali kana a batu, a maŋ atufoo ke jee. Wal qamaru, aniŋ karoo, n naata a dedaa. A ko bi husbanin, bi sababul hisab, kuluŋ m bota a fo la jaŋ ko niŋ i ko hasuba, a ye a konte, hasuba. I ye siinoo taa, i ye a ke muŋ ti, raf'oo ti. Hasuba yahsubu, masdaroo ka ke miŋ na ti hisaban wa husbanan. Bari niŋ i ko hasiba wa hasaba, wo mu zanna le ti, jikoo, masdaroo ka ke mahsibatan, a ka ke wo dammaa le. Bari niŋ i ko al husban, alif laamoo be a la, wo le mu al azab, niŋ i ko hasibun, wo le mu dambee ti, niŋ i ko hisabun, wo le mu fanaŋ feŋo miŋ kafin, a be kaaɲandi. Niŋ i ko hasbuka, wo le mu ismu fi'lul amr, bi maana kaaɲanta. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de. Ɲiŋ kitaaboo ka moo karandi feŋo bee fo niŋ i maŋ paree. Wo le ye a tinna ɲiŋ kitaaboo maŋ lafi mere imagination. Ɲiŋ kitaaboo fo i si kuŋ keŋo le teyi, i ye a lipa ɲoŋ bala. Feŋ wo feŋ lipata ɲoŋ bala, a ɲanta feŋ ne bondi. A ko n ɲe ko wa shamsu wal qamar, karoo, wolu be santo le, bonisoo le mu, n ŋa a loŋ ne ko shamsoo mu looloo le ti, a ka a faŋ mala le. Bari al qamaru mu beroo le ti, a seebuutumaa le mu, ate ka nooroo taa ka bo tiloo le bala. A ka nooroo fayi bankoo kaŋ suutoo, ate le mu suutoo la daliiloo ti. Bari tiloo le fanaŋ mu tili buloo la daliiloo ti. Looloo fanaŋ bi jee, niŋ ɲiŋ fuloo bee maŋ naa. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de, diboo kaŋ. A ko i ye ko, biriŋ a ye wo ke waatoo miŋ na, a ko, wan najmu wash shajaru yasjudan. N ko niŋ i taata balaaga londoo to, i ka ɲiŋ ne fo ihamu tanasub. A ye tiloo fo, a ye karoo fo, a naata najmoo fo, n ŋa a loŋ ne ko wan najmi idha hawa, i tambita. Niŋ ite maŋ koroosiroo ke, i si a fo a be looloo le, looloo kuu ti jaŋ. Kaatu a te beŋ na noo, miŋ ye a saabu a te beŋ na noo. Biriŋ a ye shamsoo fo i ye, a ye kamaroo fo i ye, wolu mu ajsaamoolu le ti, ajraamoolu fil kawn. Kaatu a ye saŋo le foloo fo i ye. A juubee, a maŋ soŋ na atufoo ke la a la, fo wonte. A ye wo a bondi jee le, li shadidil ittisal, aw kamalul ittisal, a miŋ tambita. A naata koteŋ, a ko i ye ko kaatu ash-shamsu wo le ka baluwo ke bankoo to, al-qamar, a juubee a ka miŋ fo i ye. Biriŋ a ko i ye ko ash-shamsu wal qamar, ite ye miŋ ne fahaamu jee? Ali ŋa Qur'aanoo karaŋ a jiita ɲaamiŋ ka bo Ala yaa. Qur'aanoo ali ŋa a karaŋ a bota ɲaamiŋ Ala yaa. I ye miŋ ne faraŋ ash-shamsu wal qamar, i ye miŋ ne fahaamu jee? Suutoo niŋ tiloo mu muŋ ne ti? Waatoo, jamaanoo, barakallahu fik. So a ye jamaanoo le fo i ye, wo le ye a tinna a bi naa miŋ ne fo la i ye time, palaasoo. Biriŋ a ye shamsu fo i ye wal qamar, wolu ka taama waati jumaa le? Zamanan. Tili buloo teŋ baŋ, wo maŋ ke zarfu zaman ti baŋ? Suutoo maŋ ke zarfu zaman ti baŋ? A ye wolu le dente, wo le ye a tinna miŋ be i kono, ɲiŋ ka a tinna suutoo ka ke suutoo ti, tili buloo ka ke tili buloo ti, a ye wo naati, wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de. Wo le ye a tinna biriŋ a ye ɲiŋ fo i ye, a ye jamaanoo le fo i ye, moori keebaa, jamaanoo naata. Jamaanoo la kummaayaa, wo le ye a tinna Ala ye wo le buusi m bulu duniyaa. Wo le ye a tinna n ka faa. Bari niŋ i taata alkiyaama, niŋ i naata duniyaa, moo buka buŋo loo, i faŋo le ka a loo. Fo i buka wo ke baŋ? Bari a ye jamaanoo buusi i bulu. Kaatu a ye i sasi dookuwolu la puru i ye a batu jaŋ. A ye jamaanoo taa, a ye palaasoo dii i la, i faŋo ka buŋo loo. Niŋ i taata alkiyaama, a ye jamaanoo murundi i la, a faŋo ye buŋo loo. Wo nafaa be alkiyaama baŋ? Very simple. Seeko ye ɲiŋ kuwo fahaamu. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de. A ko n ɲe ko wan najmu, wo le mu yiroo miŋ ye a loŋ ko a ka wayo, creeping plantsolu. Feŋ wo feŋ ka wayo. A ko wan najmu, a ko yiroolu, wolu ye a too fo ma'rushat, wo mu al haaloo ti, a ka miŋ ne ke, kaatu niŋ a be faliŋ kaŋ i ka dokoolu le loo a ye, wo le ye a tinna i ye a too laa al arsh, bi ma'ana ma'rushat, miŋ ka wayo feŋolu kaŋ. A ko n ɲe wa shajaru, aniŋ yiroolu, i maŋ a je, dalalatul lafz. Dalalatul lafz ye a tandi i la le ko najmoo te ke la muŋ ti, kaatu suna'iyyatun ni'ma, a ye neemoo fula fula fo i ye le, maadaama a ye tiloo niŋ karoo fo i ye, woto, biriŋ a ye yiroo fo i ye doroŋ, a ye domandiŋo fo i ye, a ye waramaŋ baa fo i ye, kawakuu baa, ali n na jankuroo, tiloo niŋ karoo, jumaa le warata? Karoo ka a la nooroo bondi jumaa le yaa? Bari biriŋ a naata yiroo to, a ye miŋ ne foloo, najmoo, domandiŋo, a taata jumaa to? Muŋ ne ye a tinna a ye wo fanaŋ ke, i faŋ ɲininkaa. Kana tambi feŋ na i maŋ faŋ ɲininkaa. Haa, kaatu najimoo wo le ka wayoo. Najimoo le ka wayoo, hadamadiŋo la beeyaŋolu ka najimoo le domo. Niŋ i ye a domo, hadamadiŋo ye naa wolu domo puru a ye baluu. Sajaroo mu hadamadiŋo le ti, yiroo miŋ ye a loŋ ko beeyaŋolu ka a domo, beeyaŋo maŋ siyaa. So faatiha foloo neemoo la duuma, a ye taa i santu. Ɲiŋ kitaaboo moo wo moo koronta a la sooma a be buutee la. Haa, ɲiŋ kitaaboo. Aŋ. Wa shajaru, aniŋ yiroo, i ye tiloo tolaa shajaroo la, li intishari al aghsan wal furu', kaatu a ka janjaŋ. Wo le ye a tinna, la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara, al mushajara, keloo temba, keloo buka duŋ ɲoŋ na kono ba, wo le ye a tinna i ye keloo tolaa mushajara. Kaatu harfu shin mu intisharoo le ti, ka janjaŋ. Wo le ye a tinna hadamadiŋo sha'ab, wo le mu moolu ti kodi, a folota harfu jumaa le la? Shin, wo le ye a tinna at-tasha'ub, janjaŋo. A ko n ɲe ko wa shajaru, aniŋ yiroolu, yasjudani, i fuloo bee ye i faŋ majii. Tiloo le ka yiroo bambandi, ka ntolu bambandi ɲaamiŋ. A ye suutoo ke n ɲe subatan ti, a ye nahar ke n ɲe ma'ashan ti. N ye a je n ka ma'ashoo ɲini tiloo temba. Suutoo m be kaŋ laa la, a diyaata i ye a koyeeta, feŋ ne be i baloo kono. I ka a ke a biological clock. Wo le mu ti as-sa'a al-biologiya. A diyaata i ye a koyeeta, i ye fo i te danku wala Ala la moolu la fitira la. Wo le ye a tinna biriŋ a naata jaŋ, a ko n ɲe ko, a ye tilifankoo taa, yasjudani, i fuloo ye i faŋ majii. Bari sujuudoo kotoo, faŋ majii le mu, al inqiyadu wal khudu'u wa tazallul li rabbil alamin. Fo buketoolu ka a ke baŋ, yiroolu ka a ke baŋ, jamboolu ka a ke baŋ. Ite maŋ a ɲini, wala ite be a fo la a te a ke la, ite be a miira la i ka saloo le ke, Allahu akbar. I ka a ke le. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi tahmid. I ka a la mankutu kamaniriŋo le announce, declaration. Ka a fo i ye le ko Ala le ye ɲiŋ ke n na, wo le ye a tinna buketoo, tilibuloo n ka n na buketoo yele, suutoo n ka a soro, n ka sii noo. Yiroolu ka sii noo le, daafeŋolu ka sii noo le, ko moo ka sii noo. Moo keebaa ka kuwo le mu ɲiŋ ti. Fo nte niŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye i laa yiroo faŋo koto suutoo, niŋ i wulita somandaa, i kuŋo ka i dimi wala ɲaaminiŋo ka i muta. I ye a loŋ. Kaaw kuu baa le mu ɲiŋ ti de. Tilibuloo fele, tiloo fele a funtita. Tiloo fele a bi naa boyi kaŋ, i ka tiloo la ɲiŋ boyoo faŋo miŋ. Niŋ tiloo la ɲiŋ boyoo, a ka nooroo le boyi ntolu baloo kaŋ. Niŋ a ye nooroo boyindi baloo kaŋ, wo baloo jaatoo, a ka feŋ ne dadaa miŋ ka duŋ baloo kono duŋ, i ka a fo a ye vitamin D. A ka duŋ i baloo kono, niŋ tiloo la nooroo le ka a dadaa. Yiroo fele, a be tiloo la nooroo taa kaŋ, a be tabiroo la taa, a bi naa siinoo ke la le. Tiloo le boyi kaŋ kodi, ntolu la Gambia. A maŋ boyi, a be jamfa kaŋ Gambia la le. Bari kabakoo mu miŋ ti, ite be miŋ niigii kaŋ, carbon dioxide, foɲo jawoo. Yiroolu be a taa kaŋ, i be miŋ dii kaŋ ite la, wo le mu muŋ ti, oxygenoo bi naa kaŋ. Bari niŋ ite taata i daa yiroo koto suutoo, muŋ ne ka ke? Nitrogen le ka jurumee i kaŋ. Yiroo ka nitrogen le jurumee i kaŋ, niŋ i wulita, i kuŋo be i dimi, i ɲaa ka i dimi, wo le ye a tinna niŋ i ye i laa yiroo koto, i buka wuli noo i faŋo ye sii noo. Kaaw kuu baa le mu ɲiŋ ti. Suutoo. Kaaw kuu baa le mu ɲiŋ ti de. Ɲinnu bee mu koroosi taa le ti wo, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Qur'aanoo le ka, ɲiŋ maŋ ke kalaa kili science la. Science maŋ ke tubaabu taa ti. Science mu luwaalu le ti, Ala ye miŋ daa, a ye a ke a la daafeŋolu kono. I ka a wura le doroŋ, i ye a je, i ye a taamandi baluwo kono. Niŋ i ye a ke tubaaboo taa ti, i ye tubaaboo la semboo niŋ Ala ke kiliŋo ti. Ite korita ɲankataŋo le ye a tinna i kuŋo buka i miira noo. Waati doo faŋo be jee, yiroo, niŋ i be tambi la suutoo de. Niŋ i be tambi la a koto, a foɲoo ka kandi le. A ka kandi, exactly, wo lemu. Ɲiŋ bee mu koroosiroo ti, niŋ i ye a koroosi. Kaaw kuu baa le mu ɲiŋ ti de. Allahu akbar. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, wa shajaru yasjudani, fuloo ye i faŋ majii, sujudul asjar, ka a tandi i la ko maadaama feŋ wo feŋ be halkoo kono, a bee ka Ala batu le, bari ite maŋ a loŋ. Wo ite hadamadiŋo miŋ a ye i suwandi, a ye i kaayandi, a ye semboo dii i la, a ye juubee miŋ fo i ye, a ko i ye ko allama al-Qur'an, allamahul bayan. Moori keebaa, nene maŋ a moyi yiroo ye karaŋ moo ye le ka moolu karandi. Saajiyo buka a ke, faloo buka a ke. Bari a ye ite karandi al-qira'a wal bayan, al-kashfu wal bayan, al-fasaha wal bayan, al-lasana wal bayan, al-hidaya, al-bayan, al-kashfu anil haqiqa, al-bayan anil nawamisi wal qawanin wal usul. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be duniyaa loo la, a ye a dii i la. Ite ka balaŋ ka Ala batu. Wo le ye a tinna ko yiroo ka sujudu le. Niŋ hakiloo be i la, i fanaŋ be a fo la, m be na n kuŋo lifa bankoo to na sujudu. Bawo yiroo ka sujudu le. Allahu akbar, i ye a je le a ye i kili ɲaamiŋ. Koyi. A ko n ye was-samaa, saŋo de, rafa'aha, nasboo loŋ fo raf'oo loŋ? Niŋ moo ye a karaŋ was-sama'u, i be a fo la a ye Qur'aanoo tiɲaa le fo a maŋ a tiɲaa? Muŋ ne ye a saabu? A te ke noo mubtada'o ti, hani? A te ke la noo mubtada'o ti, bari a te ke noo ma'tuufoo ti. A be ke la ma'tuufoo ti jumaa le kaŋ? Was-shajaru yasjudani, was-sama'u. Fo nte, ma'tuufan ila was-shajaru. Bari a kotoo bi naa kaakuyaa la domandiŋ, niŋ i ye a ke raf'u. Kaatu niŋ i ko was-sama'a ma'tuufan, sama meŋ ne bi naa koteŋ, wada'a, rafa'aha la dookuwo be ke la muŋ ne ti? A la mahalloo, yani jumla loŋ. Jumla loŋ. Min al-fi'il, rafa'aha min al-fi'il wal maf'ul. Woto jumla i be a ke la muŋ ne ti, mahalloo be ke la muŋ ne ti? A be ke la haaloo le ti, kaatu maarifa loŋ. A be ke la alhaaloo le ti. Wala i ye a ke khabaroo ti niŋ a diyaata, kaatu mubtada wo mubtada, a sorota khabaroo la janniŋ a be soro la haaloo la. Mubtada, ate sorota khabaroo la janniŋ a be soro la alhaaloo. Bari alhaaloo diyaa la, bari mubtada wo diyaa la, a te ke noo alhaaloo ti. Bari a juubee baŋ, kaakuwo bi naa daamiŋ. A ko i ye ko, niŋ a ko nuŋ wa rafa'a as-samaa. Niŋ a ye a safee nuŋ teŋ. Hani nte faŋo te wo safee noo. Nte miŋ maŋ Araabu kaŋo. Wa rafa'a as-samaa, nte te wo ke noo. Wo mu moo kumoo le ti, moo le be wo fo. Bari janniŋ m be tambi la jee, moo ye Nazi'aatoo yele n ye, aaya 29. Niŋ i ye yukudaroo ke, asloo mu muŋ ne ti, adamu taqdir. A juubee tanaasu'oo meŋ be ke la, rafa'a mu fi'iloo ti baŋ? Woto samaa keta mansuuban ti ala maf'uuli. Haa mu muŋ ne ti jaŋ woto? Haa murunta feŋ ne kaŋ de, seexoo istikhdaamoo naata de. Wo le ye a tinna khalaqal insana, jammoyi de. Khalaqal insana, m be teŋ baŋ. Allamahul bayan, huwa a keta mufradoo ti. Naata, kawakuu baa le naata jaŋ de. Kana a je moo jamaa le tambita ɲiŋ na, n dammaa teŋ. Moo jamaa le tambita ɲiŋ huruufoolu la, a ye problemoo ke tafsiiroo faŋo la. A maŋ muruŋ samaa faŋo kaŋ. Allahu akbar. Allahu akbar. A te muruŋ noo samaa kaŋ, bari samaa la feŋ noŋ. A murunta samaa la feŋ kaŋ, a maŋ muruŋ samaa faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna moo ye Nazi'aati yele n ye baŋ. Allahu akbar. A ye meŋ ne fo jee. Rafa'a samkaha, niŋ haa murunta samkoo le. As-samk. I ye kawakuwo je. Wo le ye a tinna was-samaa rafa'aha bi ma'na rafa'a samkaha. Kalimatu samku, wo le mu ti al-irtifa' wad-daght. A la semboo. Thickness. Al-ghilza, yani, a la thickness wo loŋ. Bankoo be palansooroo miŋ kono. N ka a fo le palansoori jelu luulu. Bankoo la palansooroolu, kalimatul daght. Wo loŋ muŋ ne ka a tinna tiloo la nooroo niŋ a boyita bankoo kaŋ, a buka ntolu jani. Muŋ ne ka a tinna na rajoolu, télévision, Radio Gambia, niŋ i ye a bondi antenne la, a ka taa saŋo kono, a niŋ kuraŋolu ka beŋ jee, negative, positive ions, a ka muruŋ ka naa i la rajoo to, kaatu bankoo ye palansooroo le soto, feŋ wo feŋ jolonta a kono, a ko ɲaadi, kullu shay, a ko ɲaadi, a ko, in kullu shay'in lamma alayha hafiz. Wo le ye a tinna miŋ ka kana saŋo to ka naa bankoo waliŋ, wo la siyaa Ala dammaa le ye a loŋ, bari niŋ a dunta bankoo la palansooroo kono, bankoo la palansooroo la kandoo aniŋ a la thickness, thickness wo le mu muŋ ti, a la patintoo la waroo kamma la. So wo le ye a tinna samkoo kotoo mu a thickness le ti, wo le mu muŋ ti, a la tintoo. Kalimatu samka wo loŋ. Rafa'a samkaha bi ma'na rafa'a daghtaha wa sumkaha. Kalimatu sumk wo loŋ feŋo la waroo. I ka a je ɲiŋ bayoo feeyaata le raqiq. Ɲiŋ siinaa mu muŋ ne ti? As-sumk. Feŋo niŋ a kuliyaata wo loŋ sumkoo ti. Wo le ye a tinna niŋ haa murunta sumkoo la, a maŋ ke samaa faŋo ti. I ye kawakuwo je. Biriŋ a ye saŋo wulindi, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, damiru huma ila al-ardi was-sama, bal rafa'a samka irtifa' wa daght wa sumku as-sama. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de, wo le ye a tinna haa naata istikhdaman, ka a tandi la ko a te samaa faŋo la muumee ke, a be a la sumkoo la, ala irtifa' min al-ard. A ye kenoo miŋ dundi a niŋ bankoo tee, wo le ye a tinna a ye haa ke jaŋ. So i ye ɲiŋ haa je, niŋ i ye a je n ko jamaana wo jamaana la londoo la yiriwoo ka taa ɲaato le. Qur'aanoo faŋo Ala la sunnoo loŋ niŋ ti. Londoo ɲanta taa la ɲaato le. A maŋ ɲaŋ na taa la kooma, i ka kooma bii le, i ye a naati bii, i ye sooma dadaa. Londoo buka muruŋ noo kooma. Moo buka taa noo kooma zamanan wa makanan. Moo ka kunuŋ kendoo le naati bii, a ye a samba ɲaato. Nte wo loŋ, niŋ n maŋ wo manhajoo taa, n te londoo soto la. Kitaabu tankoo maŋ ke londoo ti. Tadabburoo lemu londoo ti. Qur'aanoo ye i bula wo le la. Wo le ye a tinna aaya te Qur'aanoo kono miŋ ko moolu ye a tanka, tahfiizu. Moo ye a fo n ye baŋ, niŋ i ye a loŋ. Aayoo miŋ ye yaamaroo dii ko i ye a tanka. A fo n ye baŋ. Seexu, a fo n ye. A fo n ye. Bima ustuhfiza, wo mu kibaaroo le ti, nte be yaamaroo le. Moolu faŋo maŋ jumla khabariya niŋ inshaiya bo ɲoo ma. Problème baa le be moolu kunna jaŋ. Ɲiŋ kadanteeroo le ke i ye, ɲiŋ maŋ tara ke yaamaroo dii ke la. Duŋ farandi mu mabniyun lil majhul le ti, a maŋ a fo i ye ko i ye i yaamari miŋ pour i ye a tanka. Wo kitaaboo ka tanka le, bari wo too mu kitaab le ti, At-Tawrat, ite taa mu Al-Qur'an le ti, al-maqru, i maŋ ke kuu kiliŋo. Kitaaboo miŋ ka tanka, i maŋ a je, i maŋ a yelemandi baŋ, yuharrifuna al-kalima. Bari ite taata le maŋ a loŋ, a maŋ a fo inna nazzalna al-Qur'an wa inna lahu, a maŋ wo le fo i ye. A ye miŋ ne fo i ye, zikru, hani i ye ɲiŋ kitaaboo jani, Qur'aanoo maŋ jani foloo. Saayibu jumaa, Khalid bin Walid buka hani qul ya ayyuhal kafirun, niŋ a be a karaŋ na a ka mistake. Wo mu kele la le. Sahaabiyolu maŋ, kitaabi jumaa le Qur'aanoo tanka, a fo n ye. Sahaabiyolu bee maŋ, Omar maŋ Qur'aanoo tanka. Usman maŋ Qur'aanoo tanka. Ali bun Abi Talib ye a tanka, bari Zaid bun Sabit ye a tanka. A ye a tanka le. Bari sahaaboo la tankoo, m batu de. Sahaaboo la tankoo, fo sahaaboo ye daliiloo fo i ye le ko a tanka baŋ, ite baŋ. Ŋa ɲiŋ moyi doo la ko Suratul Bakara, sahaaba doo le tarata a tanka kaŋ sanji 8. Aniŋ a be sabatiriŋ ne sahaaboo la, Ibn Abbas le ye wo fo, a ko sanji 8 a ka itolu taa pour ka Suratul Bakara tanka. Niŋ miŋ ye a tanka itolu ye, azuma amruhu amama an-nas fi uyuni an-nas. A la kuwo ka wara moolu ɲaato le. Bari moolu le daliiloo naati la noo, Qur'aanoo ko i ye a tanka, a ti jee. Bari Qur'aanoo ko le ko i ye a kanta. Hani Qur'aanoo ko le ko, ite ye a kanta, a maŋ a fo i ye a tanka. Wolu ka a tanka le i ye a baara. Ahaa, niŋ i ye a moyi, wo ka a tanka le a ye a baara. Wo ka Qur'aanoo kanta le a ye a tanka a ye a baara, a ka saba le. I ko ite ye Qur'aanoo kanta le, i maŋ a fo i ye a tanka. Wo le ye a tinna a ko ɲaadii, kitabun anzalnahu ilayka. Taaliloo naata de. Bari moo maŋ, hani ko jambe moo maŋ daliiloo bondi noo Qur'aanoo kono ka a fo ko amuroo pour i ye a tanka. Kono a ti jee. Bari n maŋ a fo moo kana a tanka de, moo kana n na kumoo fasari de. Bari n ka miŋ fo ali ye, a loŋ janniŋ i be a tanka la, niŋ i ye feŋo tanka, i maŋ a loŋ, a ka munta le ko i ye kitaaboo ke faloo kaŋ. A buka bo i jikoo to. Allah. A ko n ye ko, was samaa, saŋo de, rafa'aha, a ye a cika. Wo lemu ala Mandinka kaŋo to ɲaadii? Sunkoo. A la patintoo a ye a cika. A ko wa wada'al mizan, a naata balansoo landi, a ye a jini. Kalimatul wada'a, koto jamaa le be a la. A ko, inni wada'tuha unsa. Wo mu muŋ ne ti? Wa wada'na anka wizrak. Fo kiilaa ye junubaa le, junubaa, loo sutoo le be a kuŋo to baŋ fo konkoo. Wada'a naata de. Niŋ n ko wada'tu anka daynaka, wo lemu i la juloo ŋa a jindi. Juloo dunoo lemu baŋ fo feŋ noŋ maana. Kodi, wa wudi'al mizan, i ye balansoo londi, wo lemu kiitiyo sii. Kalimatul wada'a, kotoolu le be a la ka tambi, a kotoo siyaata baake, a be dendiŋ i be a fo kaŋ jamaanoo le. Wa wada'al mizana, a ye balansoo landi, balansoo laa luŋo mu luŋ jumaa le ti? Alkiyama. Bari duniyaa kono balansilaa be ke la muŋ ne ti? Yaamaroo loŋ na baara kendoo ke. Fo nteŋ baŋ? Kaatu baara kendoo wo le be ke la balansoo ti, al mi'yar wal mizan, i be i la baaroo sumaŋ na Qur'aanoo le la niŋ sunnoo, wo le mu i la balansoo ti duniyaa kono kodi, kaatu a ko i ye ko allamal Qur'an, a ko i ye ko allamahul bayan. Woto Qur'aanoo le be ke la i la muŋ ti? Balansoo ti. Woto niŋ a ye yaamaraa ke, niŋ a ye fatandi a tu jee. Bari niŋ balansoo, a ye saŋo fo i ye, a ye a cikandi ɲaamiŋ. A bi naa bankoo fo la, a ye a jindi ɲaamiŋ. Duŋ ŋa a loŋ ne ko saŋo niŋ bankoo teema balansooroo le bi jee. A too mu muŋ ne ti? The ozone layer. Wo le ye a tinna tiloo la infrared nooroo buka n faa niŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna the global warming fele masiiboo bi naa. Feŋ teŋ fo balansooroo biriŋ a tiɲaata. Woto niŋ a tara Qur'aanoo ko i ko wa wada'al mizan, a ka munta ko al wasatiyya, a ka wo le fo i ye fil istikhdam al masadir at tabi'iyya. Bii jamaanoo te ɲiŋ moyi la moolu Keebaa. Woy, n na buuru domoo tu jee waayi. Moolu ne, a ka moo kumbondi le, niŋ kitaaboo be mantoo bulu, a maŋ taa noo. A maŋ ke ko science m be wo le fo kaŋ, m be Qur'aanoo le fo kaŋ. Moo wo moo ye a interpret science, hani niŋ i si buwo faŋo le bambaŋ. Kaatu science maŋ ke tubaaboo taa. Balansoo loŋ ɲiŋ ti, Qur'aanoo la aayoo moyi baŋ? Qur'aanoo la balaaga le dinkata ntolu ka kuma ɲaamiŋ. A ko a ye saŋo cikandi a la ɲaadi kandaaboo. Wa wada'a al-mizan, hani i be bundoo la moori Keebaa. Niŋ i futata i la lentoo to, i ka miŋ ne ke, i buka loo baŋ? Lentoo ka bo daamiŋ, aniŋ ka i la buŋo foloota daamiŋ, n ko i ka a sumandi. Meetar jelu loŋ, koolaa ye siliŋo ke a la. Walakinna biriŋ a futata jee, a ko wada'a al-mizan, a ye miizaanoo londi. Al-hudud, a jubaa ka naa ka kuwo miŋ fayi. Allah. A ko n ɲe ko i maŋ a je, alla tatghaw fil mizan. A maŋ a fo alla tatghaw fil wazn. A ko fil mizan. Mizan mu ismoo le ti baŋ, fo masdaroo? Ismoo. Saayiŋ wa wada'a al-mizan. I ɲaa ye balansoo je baŋ, a fo i ye. Tumaa le balansoo je saŋo niŋ bankoo teema? Ali a fo n ɲe. Qur'aanoo buka diyaamu moo ye i maŋ miŋ je. Bari ali balansoo tooli n ɲe saŋo niŋ bankoo teema. Woto balansoo maanaa loŋ baŋ fo masdaroo? Siliŋo bi jee, dammaa teema, kuu keɲooyaa kono, tooɲaa kono, kiitiyo kono, kiliŋo fanaŋ bi jee, a ye n so neemoo miŋ na. A keta petiroloo ti baŋ, a keta sanoolu ti baŋ, a keta karambuŋolu ti baŋ, a keta siloo le ti baŋ, a keta marisee ti baŋ, a keta NAWEC la jenereetoolu ti baŋ, niŋ m be a use la, n na a use teema kundankayaa la. Feŋ wo feŋ mu neemoo ti, a use teema kundankayaa la. La tafritan wala ifratan, a ka wo le fo. O Keebaa ka ko loŋ niŋ Allah. A ko n ɲe ko alla tatghaw, kalimatu tughyan. Qur'aanoo ye a naati alhaala jamaa le. Fama zagha al-basaru wa ma tagha. Innahu tagha. A ko idhhab ila Fir'auna innahu. Firawuna yandaata miŋ ne kaŋ. Tughyanoo naata daa wo daa. Qur'aanoo ye kotoo fo, kana taa ɲiŋ ɲini moo bulu. Taa Qur'aanoo kono ye a maanaa ɲini. Qur'aanoo ye tughyanoo fo i ye daa wo daa. A maŋ ke tughyanoo kotoo mu muŋ ne ti jaŋ. Ka yandaa daayiman, a ka a fo le ka yandaa feŋo kaŋ maana. Ka danna tambi naani niŋ Ala ye a suma i ye. Woto biriŋ a ye miisaanoo landi, miisaanoo mu muŋ ne ti? Hududullah. Ala la naanee, niŋ i tambita a la miŋ mu, tukuyaanoo naata. Wo le ye a tinna a ko i ye ko alla bi maana bi alla. A juubee miŋ ke al loŋ, a ye idgaamoo ke a la kono. Duŋ a loŋ ne ko niŋ i taata ndeesaŋ an, i ka miŋ ke an mukhaffafa wa mushaddida. An bi jee niŋ a naata, niŋ a tara an kaatu an miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke muhmala ti, mushaddada, a ka nasboo le ke an. Niŋ a keta a maŋ ke muhmaloo ti, sukunoo be a la. A ka dookuwo ke muŋ na, a ka fi'ilul mudaari'o ke naasib le ti. Bari a ka nasabu waati jumaa le? Niŋ a tara fi maqaami rajaa wa tama'a mustaqbal. Bari niŋ an naata a keta mukhaffafan ti min mushaddadan, a keta muhmalan ti, a ka duŋ fi'ilul mudaari'o kono, bari a buka nasboo ke a la, muŋ ne ye a saabu? Dulaa dantaŋ, wo le ye a tinna sarti doolu bi jee. Niŋ an naata gayra ma'mul, aniŋ fi'iloo miŋ a ɲanta ke la nasboo ti, fo i te feŋ dundi i teema. Wo kono wo loŋ niŋ laa dunta aniŋ muŋ kono, i maŋ a je an le maŋ naa baŋ, laa maŋ naa baŋ? Tatgaw, jumaa le ye tatgaw ke, a ye nuunoo wutu jee? Nahiyoo loŋ baŋ fo an le yaa? Nahiyoo loŋ. Woto an laa dunta aniŋ muŋ teema? Fi'iloo kono. Woto an keta muŋ ti? A naata jee tawkiidan ka bambandiroo. Muhmal. A ko n ɲe ko alla tatgaw bi maana li alla tatgaw, ɲiŋ kamma la ali kana danna tambi. Muŋ na? Fil mizan. Allahu akbar. Seexoo Mori Keebaa, harifoo juubee caaboo miŋ dii la, ali ye muŋ ne fahaamu fiito? Ali ye muŋ ne fahaamu fiito? A kono. A kono. Balansoo duŋ kono, moo ka yandaa jee le fo i ka yandaa balansoo le kaŋ? I ka yandaa moo hakoo le kono fo i ka yandaa moo hakoo le kaŋ? I ka yandaa hakoo le kono. I buka yandaa hakoo kaŋ, i ka yandaa hakoo le kono. Kaatu hakoo buka muta noo buloo la. Bari i ka duŋ a kono le, i ye a domo, i ye feŋo domo a dunta i kono. I ka a buusaa bulu le, niŋ i ye a buusaa bulu a dunta i bulu, m buka a fo a be kaari bulu baŋ? Kaari bulu, woto bulu a dunta i bulu le. Woto kalimatul fii ka a tandi i la le ko alla tatgaw, ali kana yandanna tambi muŋ na? Fil mizani, balansoo kono, a maŋ ke balansoo kaŋ ti. Niŋ balansoo kaŋ na, a be ke la hadamadiŋ balansoo le ti. Kaatu niŋ fuloo le mamaɲolu ye suboo peesee. I ye juloo siti balansoo la dandaŋo to. I ye juloo jindi niŋ taabuloo kono la, ite maŋ a je, a be kumbaliŋo bala. I ye nundiŋ fayi balansoo kaŋ, i ye i siŋo jindi. Balansoo, sinkondiŋo ye balansoo jindi, ite ye a miira balansoo fata wo tumoo, sinkondiŋo le ye balansoo jindi. N ko le ka ke buusee le. Kana buusee buka faa ko. I fo ku ke naa loŋ. Moo kana beroo bula, beroo bere a yelemandi ye a kara. Seexoo, niŋ ne be ke, Ala. N maŋ a fo i bee de, doolu le ka a ke. A ko n ye ko, والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان, ali kana danda tambi balansoo kono. Allahu akbar. A ko وأقيموا الوزن, masdaroo naata. Saa a maŋ a fo وأقيموا الميزان. Bari sumandiri waatoo a ye miŋ ne fo i ye. A ye sumandiroo la karoo la a ye miŋ ne fo i ye. Hani aaya doo bi jee, m maŋ a koyi jee. وأوفوا الكيل وال, wo mu miŋ ne ti timmandiroo loŋ niŋ i be feŋo sumandi la. Wo le ye a tinna jee وأوفوا توفية المكيال sumanfeŋo, peese feŋo, والموزون aniŋ sumandiri feŋo. Seexoo, kaw koolom neŋ ti de. Bari jaŋ a ye miŋ ne ke, وأقيموا, ali londiroo ke, الميزان balansoo la. I be balansoo londi la ɲaadii le? Niŋ a mara i ka balansi feŋo le loŋ. وأقيموا الوزن. Haa, masdaroo loŋ. Niŋ a mara i ka balansi feŋo le. Bari jaŋ a ye balansoo, ite sumandirilaŋo a ka wo le fo i ye. A maŋ sumanfeŋo faŋo fo i ye. Aayoo miŋ naa fo i ye, miŋ ne fo i ye sumanfeŋo. Fandindiŋo ye miŋ ne fo i ye sumandiroo. Woto niŋ i ye baaroo le fo i ye, kondoŋo ye baara feŋo le fo i ye. So i ye miŋ ne fahaamu jaŋ, ɲiŋ doo mu baaroo le ti, kondoŋo mu feŋo le ti. Woto baaroo kotoo mu miŋ ne ti, kana neemoo tiɲaa, kana neemoo dookundi bali. Moo feŋolu la koomataa, Qur'aanoo fele m be siiriŋ Gambia ɲiŋ noŋ. Moori keebaa, moori keebaa baa be faariŋ ɲee la. N be ɲee muta la, n be ɲee meseŋolu muta la, n be i faa la. Kodi, luntaŋolu ka naa, i ka taa ɲee muta, i ka taa waafi, i ka i faŋ lafaa. Ala ye ntolu su neemoo miŋ na, niŋ a dookundi la, fo m maŋ a dookundi. Tubaabu kundaa ko moolu ka naa ɲee muta jalandiŋo la, a ka ɲee mereŋolu faa le. Kaatu a be ɲee baŋ na baa kono le. Bari ntolu ka jalandiŋo taa ka ɲee meseŋolu muta ka ɲee baŋ baa kono. Ala duŋ ko i ye suusuulaa faŋo niŋ a banta duniyaa, alikiyaama be sii la. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين أو باطلا. Woto ɲiŋ dulaa la, ali naa karaŋ kuu de. Wo le ye a tinna a ko n ye ko ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن استخدام fi'iloo loŋ. وزن يزن زنة. Ɲiŋ ne mu a la masdar. وزن يزن زنة, bi ma'ana dookundiroo miŋ ali be a ke la sumanfeŋolu la. A keta tooɲaa ti, a keta ka istimaaloo, kata neemoo le danta i ye. Wo neemoo taamandiɲaa ko i ye a kaaɲandi, i kana danna tambi, i kana dasandi. Kaatu feŋ wo feŋ niŋ i ye a neemoo dasandi, a buka i nafaa, niŋ i ye a tambindi a ka i toora. Niŋ doktoroo ko i ko booroo, siiɲaa fula tiloo kono, i ye a ke saba, a be muŋ ne ke la i la? Niŋ a ko i ko siiɲaa fula tiloo kono, i ye a ke kiliŋ, a be i jaara la baŋ? Qur'aanoo ka i karandi wo le la, ali naata. A ko n ye وأقيموا الوزن بالقسط, a maŋ a fo بالعدل, a maŋ a fo بالحق. Muŋ ne ye a tinna ite maŋ wo ɲiniŋ, nte niŋ ite bee maŋ a ɲiniŋ sanji jelu? Bari a ko Daawuda ye le ko, يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس. A maŋ a fo a ye ko بالعدل, a maŋ a fo a ye ko بالقسط, a ko a ye le ko بالحق. Kaatu dankendeyaa nabiyoo mu, wo be tooɲaa fo le noo. العدل، الاعتدال be, وإذا حكمتم بين الناس بال, muŋ ne ye a tinna adli dii ntolu la, الاعتدال maŋ kamali, bari miŋ ti ka keebaa kundaa yaŋ ka kiiti to, ka wo le dii ɲoŋ na. Fo joojoolu ka miŋ bee kiiti tooɲaa loŋ. Bari daliiloo miŋ be i bulu, keebaa kundankaa ye ka wo le kiiti. Bari annabiyoo moolu kamalita le, sariyaŋo be i bulu, a ko i ye ko wo sariyaŋo ali kiiti ye ka kaŋ, kaatu alitolu le ye nte loŋ. Bari hadamadiŋo maŋ kamali, i ye miŋ loŋ, i hakiloo la miiroo, wo kiiti tooɲaa la karoo. Bari biriŋ a naata ɲiŋ to a ye qistoo fo, muŋ ne ye a saabu? Ali n faŋ ɲininkaa. Qistoo mu tiliŋo le. Adloo mu teema kundankeyaa. Aniŋ fanaŋ alhaqqu mu sabatoo le. Muŋ ne ye fata? I ye qistu moyi daa wo daa, Qur'aanoo ye a fo i ye. Biriŋ a ko i ye ko i ye tooɲaa fo, وقوموا لله, hani, a ko, yani, قوموا لله شهداء بالقسط, a ye muŋ ne laa jee? ولا يجرمنكم, niŋ moo duŋ ye i tooɲi hadamadiŋyaa kono, ite ɲanta wo kiitii la. Puru i ye tiliŋo taama wo to, mori keebaa koleyaata de. Wo le koleyaata tiliŋo bee ti. Dulaa miŋ i ye a loŋ ko hadamadiŋo la nafaa le be kiitiyo kono, wala feŋo kono. Daa miŋ i ye a loŋ ko Ala ɲaasila moo doroŋ ne si tiliŋ noo Ala la. Wo waatoo le Qur'aanoo ka a fo i ye qist. M maŋ a loŋ fo i ye a kotoo moyi. Dulaa miŋ i ye a loŋ ko shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, a ko wal malaika wa ulul ilmi qaiman. Ka kiliŋ, Ala kiliŋbaayaa, feŋ maŋ koleyaa a ti. Hadamadiŋo la nafaa bi naa doroŋ, a be fula ke la Ala la, qistoo be manki la a bala. Hadamadiŋo la nafaa be miŋ to, a be a kuruntu kaŋ a koto. Niŋ i ka wo kuwo kiiti, wala miiroo ke jee, qistoo ka manki la, ate le mu muŋ ti, niŋ m be a fo la Angale kaŋo to, wo lemu the utmost equity. Self-interest, i ka a fayi. Bari al adil, miŋ be ɲaa koto, i ka kiitiyo ke daliiloo la wo la. Al haq, miŋ be sabati la, a buka yelema, i ka kiitiyo ke. Mori keebaa, moolu minnu ka koridaa waati saŋ Gambiya. Koridaa saŋ na, kodoo be i bulu, i be banta. I ye koridaa saŋ daa wo daa, niŋ sutoo be jee, saatee. Parce que itolu ye kene kenseŋo la nafaa, itolu le taa. Sutoo itolu ye, a maŋ nafaa soto itolu ma. Bari sutoo ye nafaa soto moo doolu ma, kaatu sutoo yiroo lemu, yiroo mu sababoo ti sanjoo ye siyaa. Woto qistoo mankita, wo le ye a tinna diinoo, Islaamoo daa'iman, Qur'aanoo niŋ a be tiliŋo fo la i ye miŋ ite faŋo la nafaa bi jee, a ka qistu le fo i ye. Niŋ a be a fo la i ye ko moo fula, i la nafaa te miŋ to, i be kiitiyo kuti la i teema, i la nafaa te jee, i ka adloo le. Bari kiitiyo ɲanta, adloo aniŋ qistoo ɲanta loo la miŋ ne kaŋ, al haqqu as-sabit, miŋ be sabati la, a buka jiijee. Ali n na ɲiŋ fo n na kiitilaalu la kiiti buŋo to. Tubaabu miira maŋ futa ɲiŋ na de. Bari buuru domolaa fanaŋ buka ɲiŋ miira. Amin. A ko n ye ko, wala tukhsirul mizana, ali kana balansoo fanaŋ dasandi. N na misaaloo fo booroo to. Al khasara, kotoo mu muŋ ne ti? Niŋ i ko khasira yakhsuru wala yakhsiru, khusranan wa khasaratan. Wo lemu khusranan wa khasaratan, ɲiŋ ne mu a la masdaroo ti. Wa khusran, wo fanaŋ mu masdaroo ti. A kotoo mu muŋ ne ti? Fulanjaŋo ka halaki. A koto fulanjaŋo wo lemu naqasa, ka naasi. A sabanjaŋo mu muŋ ne ti? Al ibti'ad, ka janfandi. Niŋ i ko khasartu fulana anil balad, n na kaari bayi la, a bota saatee kono. Niŋ i ko khasartuhu, naqastuhu, n na a naasi. Niŋ i ko khusranun khasirun bi ma'ana a foota le, ma'ana halikun, a halakita. Feŋo miŋ tumbunta, halakoo le mu wo ti. So wo le ye a tinna a ko n ye ko, wala tukhsirul mizan, ali kana a moyi, a maŋ fo ko teŋ waznoo de. A ko n ye ko wa aqimul wazna, masdaroo teŋ baŋ, bil qist, niŋ i be a taamandi kaŋ. Kodi, bari a ko n ye ko taamandiroo kono to, i be feŋo miŋ taamandi kaŋ, wo bi jee. Niŋ i ye a je i be a taamandi kaŋ, a soto le fo a banta. Moo soto feŋo a murunta naŋ ko wala tukhsirul mizan. Wo lemu balansoo ɲiŋ, ali kana a dasandi. Misilimoo be kuu wo kuu ke la, a kana danna tambi, a kana dasa puru moolu ye a fahaamu ɲiŋ ne mu a koto. Misilimoo be kuu wo kuu ke la, i kana danna tambi, i kana dasandi fo feŋ fula. Wo mu muŋ ne ti? Wala i ye a ke saba ti. Fula faŋo ka ɲanta le, saba faŋo niŋ i ye a kafu jee, n ko kiliŋo bi taa kiliŋo kaŋ. Feŋ fula doroŋ noŋ, a buka dasa noo, i ka a lafaa le doroŋ. N ŋa ɲoŋ maakoyi. Qur'aanoo loŋ, moo la miira kana a fo de, a fo Qur'aan. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan. Woto wo buka moo sii. Fo a ka moo sii? Mori keebaa, a ka moo sii le baŋ? Ka baara kendoo ke, sari'u ila maghfiratin. Baara kendoo mu ne, wo ka moo sii le baŋ? Ɲiŋ fuloo loŋ miŋ ye a loŋ ko ate maŋ damandiŋo soto, i ka a kafu le doroŋ ka taa. Mori keebaa, wo jaŋ. Allah. A ko n ye ko wal arda, naata bankoo to, n na jamaanoo fo le de, wo lemu muŋ ti, ash-shamsu wal qamar. A ko n ye wal arda, bankoo ismu jinsoo loŋ. A ko wada'aha, a naata a jindi, wada'a duŋ tambita nuŋ. Bari saayiŋ bankoo fanaŋ ye haa soto, saayiŋ a murunta miŋ ne kaŋ saayiŋ. N ko samaa rafa'aha, a ye haa soto, a ye miŋ ne tikandi. Wo lemu a la density. Density kotoo mu miŋ ne ti, a la semboo, a la waroo. A la palansooroo, n ka miŋ kili the layers. Wo lemu niŋ i bota jaŋ i ko stratosphere, i ko troposphere, i ko ionosphere, i ko ozonosphere. Sphere te baŋ na, a bee mu palansooroolu le ti, kiliŋ wo kiliŋ be dookuwo la. Allahu akbar. I naata jaŋ a ko i ye ko, wal arda, bankoo, wada'aha, a ye a jindi. A ye a jindi ɲaadii? Haa, muŋ ne ye a tinna haa bi jee? I ko i ko bankoo be looriŋ samasiŋo le kaŋ. Jumaa le ye wo fo ite? A ko i ye wa kullun fi falakin yasbahun. Samasiŋ jumaa le be duniyaa miŋ be bankoo muta la looriŋ Ala la samasiŋo to? A ko i ye ko khalaqa samawati, a ko rafa'a samawati bi ghayri amadin tarawnaha. A ko a ye saŋo tikandi, a maŋ samasiŋ ke a koto, i te miŋ je noo. Saayiŋ ite ko samasiŋo le bi jee, wo je muntoo le, fo jinoolu le wo fanaŋ fo i ye baŋ? Samasiŋ jumaa le be bankoo koto? Bari a ye haa naati, wal arda wada'aha, a ye a jindi. A ye bankoo jindi muŋ ne la? Bankoo a ye a jindi, a ye a muta feŋ ne la, a la semboo. A la semboo mu muŋ ne ti? Aaya doo to Faatiri a ko i ye ko, niŋ bankoo niŋ saŋo parakasita i noo to, feŋ te i muta la noo fo jumaa? Fo ate Ala. Woto a ye a muta a la londoo la, aniŋ a la baaroo, aniŋ a la mankutu ɲiimaa. Bari Ala ye sababoo le ke a la daafeŋolu kono. A ye feŋ ne ke bankoo la, miŋ keta neebuwo ti, n si a kili wo ɲaama. Wo lemu gravitational force. A ye semboo le ke a la miŋ ye a muta, a ka muruŋ muruŋ a la siloo kaŋ, a buka a bula, niŋ a ye a bula, a niŋ feŋ doo le be taki la, aniŋ karoo keta a la satellite ti, a la lampoo ti, a ka nooroo taa, bankoo fanaŋ, tiloo fanaŋ be a control kaŋ. Kawakuu baa le mu ɲiŋ ti de. Niŋ a ye a koo dii tiloo la suutoo, niŋ a ye a ɲaa dii a la tilibuloo. Very simple. Bari hani bii a be musilimoolu kono minnu ka a fo hani. Awtada, muŋ ne ye a saabu a ye wo dii i la fanaŋ de, tan kawakuwo lemu. Mihadan, mahada, wo lemu feŋo miŋ be feeneeriŋ. Feŋo miŋ be feeneeriŋ, niŋ i ye moo jamaa samba, wo le ye a mara a be feeneeriŋ. Bari Daame Kundankoo, duniyaa bee buka tara tilibuloo kono waati kiliŋ de. Daame Kundankoo, i nene maŋ a moyi kuluŋo borita baa kono fo a boyita a jolonta. I nene maŋ a moyi kunoo tiita fo a jolonta kuti. Fo wonteŋ baŋ, ate Ala duŋ ko i ye famshu fi manakibiha, a maŋ a fo i be boyi la. Bari niŋ a ko i ko n na bankoo kele ko siisee kiliŋ buluŋo, i be a fo la n te taa, kaatu niŋ n taata n be muruŋ muruŋ na le n na boyi. Fo wonteŋ baŋ, a ye tashbihul baligh dii i la. Bari a ye a fo i ye le ko wal jibala arsaha. Biriŋ a ye konkoo fo i ye, i ye a loŋ a kotoo mu miŋ ti. Bankoo mu leefaa saba le ti. Foloo mu crust, the core and the mantle. A ka munta le ko i ka i la concrete-oo dadaa ɲaamiŋ, i ye samasiŋo taa i ye a muta. Niŋ samasiŋo te concrete saboo teema, a ka ɲoŋ bula le. The tectonic plate, bankoo be jari-jari la, i be faa la, i be fayi la jaŋ. M maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ moyi. Ɲiŋ jamaanoo te ɲiŋ kitaaboo moyi la noo. Impossible. Ɲiŋ jamaanoo te ɲiŋ kitaaboo moyi la. Miŋ be ɲiŋ moyi la, a maŋ naa foloo. Amin. Allahu akbar. A ko n ɲe wal arda, bankoo, wada'aha, a ye a jindi. A moyi. A ko a ye a kaaɲandi, a ye a jindi, a ye a feeyandi. A naata kaayandi, wo lemu a ye a ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo ka taama a kaŋ. I buka a kalamuta fandi saŋ. Bari kawakuu kiliŋ be bankoo to, i ye a loŋ bankoo, i taamata a kaŋ ɲaa wo ɲaa i ka muruŋ muruŋ. Bari nte ka miŋ fo moolu ye, ɲiŋ kamma la moolu la londoo la, moolu hakkiloo, moolu i ka miŋ fo, qadrul uqul. Moo wo moo niŋ kumoo ye i jaa, i faŋo juubee fanfelendaŋo. I baloo muumee bala, kabiriŋ i kuntiɲoo to fo i ŋonsiŋo to. Niŋ feŋ be i baloo bala miŋ tilinta walla a feeneeta, i na a fo. Feŋ wo feŋ be moo bala, a keta electric le ti, a muruŋ murunta. Tuloo be teŋ ne, ɲaa kesoo be teŋ ne, nunkuwolu be teŋ ne, daa be teŋ ne, niŋ hadamadiŋo bi naa baa kono, baa konoo ka ke teŋ ne, bankoo be wo ɲaama le fanaŋ, wo le ye a tinna i ka baluu a kono. Donc moolu miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ, seekoolu niŋ i ko science, itolu ko tubaabu kaafiri londoo. Nte maŋ a loŋ tubaabu faŋo, i be londi dii la tubaabu la muŋ na, niŋ kitaaboo be ite bulu. Duniyaa mu ɲoŋ saabaa suwo le. A ko n ɲe wal arda, bankoo, wada'aha, a ye a landi, lil anami, daafeŋolu muumee bee ye, kalimatul anam, feŋ wo feŋ be bankoo kaŋ niŋ daafeŋolu, yiroo, beeyaŋo, tumboo, hadamadiŋo, a bee dunta anamoo kono. Allahu akbar. A naata bankoo la neemoo fo i ye, saŋo la neemoo doo, a ye wo fo le baŋ fo a maŋ a fo? Saŋo la neemoo, a ye a fo le baŋ? N ko saŋo kotoo ka ke Qur'aanoo kono al-matar, sanjoo ti. Saŋo kotoo ka ke ash-shamsu, tiloo ti. Saŋo kotoo fanaŋ ka ke saŋo ti, palansooroo miŋ be n kaŋ, feŋ wo feŋ be santo saŋo loŋ. Bari n naata jaŋ a ye bankoo fo le, a ko bankoo a ye a landi lil anami, daafeŋolu ye. Bari biriŋ a ye daafeŋolu fo, daafeŋolu ka domoroo le ke. Woto a te i dee la kaatu minnu be saŋo to, a maŋ a fo n ɲe wolu ka domoroo ke. A maŋ a fo n ye a ye yiri faliŋ jee fo n te. Bari a fele bankoo, biriŋ a ka bankoo landi, a ye a tenkundi. Feŋolu miŋ bi jee, fo a si i la domoroo fo foloo. A ko i ye ko wo le ye a tinna, a ko i ye ko fiha fakihatun, kawakoo doo naata. A maŋ a fo i ye ko alayha, a ko i ye ko fiha. Seexoo na miŋ fahaamu wo fanaŋ to, jeni harfu fi jeni. Niŋ biriŋ sanji 1000 ka naa, ɲiŋ ne ye a tinna Qur'aanoo hani bii ntolu maŋ taa noo niŋ harfu kiliŋ. Ɲiŋ fi le faŋo mu daliiloo ti ko bankoo be muruŋ murundi. Qur'aanoo nene maŋ a fo i ye ko alal ard, a ka a fo i ye le fil ard. Niŋ a ko i ye ko alal ard, ite miŋ be bankoo kaŋ, ite le be suwo kaŋ wala motoo. Wo la a ka a fo i ye wa alayha wa alal fulk. Kaatu i be feŋ ne kaŋ, wo le ye a tinna a ka ala naati. Bari niŋ i be taama kaŋ faŋo kaŋ, a ka a fo i ye le fi. Muŋ ne ye a saabu? Kaatu siliŋo niŋ i be buŋo kono, i buka a fo bundaa soroŋ baŋ i ye tuŋ buŋo kono. I buka a fo n be konoto le baŋ? Koto siliŋo niŋ bankoo fanaŋ niŋ i be a kono, i be konoto le. Konoto duŋ kotoo mu muŋ ne ti? Fi. Fo fanaŋ maŋ kaaɲaŋ daliiloo ti baŋ? Koto naŋ buloo ta. Ala. A ko n ye ko fiha fakihatun, a ko yiri diŋolu bi jee. Yiri diŋo too la fakiha la, foloo foloo a ka i kontaŋ, fakiha, fulanjaŋo i ka kaawaa a la kaatu niŋ i ye a domo a ka i baloo topatoo. Ŋa a loŋ ne ko yiri diŋo domori jamaa le ka bo a kono, hadamadiŋo baloo la jaatoo miŋ kummaayaata wo to, niŋ i taata i be a tara la ko proteinolu bi jee, i be a tara la ko sugar bi jee, sukuroo, i be a tara la ko carbohydratesolu bi jee, i be a tara la ko fanaŋ vitaminolu bi jee. Bari i bi naa a je la ko carbohydratesolu aniŋ fat wo loŋ feŋo ti. Carbohydratesolu niŋ proteinolu, yiroolu le ka jamaa dadaa n ɲe. Yiroolu le ka jamaa dadaa n ɲe. Niŋ yiri diŋo miŋ ka jutaa la, Gambiyaŋo la maani jaara domoo siyaata. Fulanjaŋ be jaariŋ kos buka jamba domo. Mori Keebaa, wo nteŋ tooɲaa ti? Koto n na jamboo domo, koto Alaa le ka naa a fo. A ko n ye ko fiha fakihatun fiha. Bankoo kono. Yiroo miŋ ka a domo feŋo miŋ a ka funti bankoo kaŋ ne fo a ka funti a kono. A ko fiha. Kaatu a fele ɲaamoo fele, n maŋ ɲaamoo je. Bari ɲaamoo la kesoo i de, i be bankoo kono. A ko n ye ko fiha fakihatun. A ko n ye yiri diŋolu, kalimatul fakiha wo le mu muŋ ti, fruit. A ko yiri diŋolu be bankoo kono. A ye a ke nakira ti, umum. Yiri diŋolu fasoŋolu bee, a be bankoo kono. A ko n ye wan nakhlu aniŋ tamareelu. Ismu jinsoo loŋ, a la mufradoo mu nakhlatu le. A naata Qur'aanoo kono siiɲaa 20. Ate ka ke muzakkaroo ti, a ka ke muannasoo ti. Hijaazinkoolu ka a ke muannasoo ti, bari Tamim ka a ke muzakkaroo ti. Wo le ye a tinna i ka a fo haza tamrun, ɲiŋ doolu ka a fo hazihi tamrun. Niŋ i ko annakhlu, wo lemu tamaree ti, ismu jinsi, mufradoo nakhlatun, bari niŋ i ko nakhilun, wo mu tamaree daiman, wo mu muannasoo ti, kaatu wo ka wuluu le. A naata Qur'aanoo kono siiɲaa 20, a naata siiɲaa naani mufradoo la, wa huzzi ilayka bi jiz'i nakhlati tusaqit alayka rutaban janiyya. A ko n ye ko wan nakhlu, wo loŋ Gambiya na teŋo ti aniŋ naŋ jaalaŋo. A fo wo ɲaama, nakhloo le mu a fanaŋ aniŋ kokoo. A bee mu nakhlu kiliŋo le ti, family kiliŋo loŋ. Kaatu tamaree te i bulu, tamaree jaara domoo, sukuroo siyaata, doo be a la sukuroo, ite baloo maŋ soŋ a la. Taa tenkuloo taa, i ye a topatoo Indonesia. I ye tenkuloo taa le 24 hours, i be tenkulu senoo la, ite la teŋolu fele, i ye i bee kuntu, i ye i ke siboo ti walla i ye i waafi. Bii kariŋ siboo miŋ, siboo mu feŋ kaŋ kuu baa le ti de. Siboo be daa wo daa jii diimaa bi jee. Haa, teŋo be daa wo daa jii diimaa bi jee. Water indicator. A ka faliŋ ne wo ma. Muŋ na, hani bii de moo jamaanoo kono, i ye a loŋ ite fanaŋ be siinoo la. Duniyaa moo si a fo yiri kaari buka kari dulaa kaari. Hani ite be wo jamaani kotoo le kono, wo kuwolu tu jee. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ala maa le bee maakoyi. Ndeysaan. A ko n ye wan nakhlu aniŋ tamareelu, i la feŋkoolu taa. Kaatu nakhlu a ka yiri le fo i ye jaŋ ka kuu baa. N ko i ye ko n bota domoroolu fo la miŋ ka hadamadiŋo baloo dadaa. Ali a moyi de. N be naa a fo jaŋ ko carbohydrate foloo. N ko sukuroo. Tamaree is a source of sucrose. Sukuroo le be tamaree kono. Biriŋ a bota a ye miŋ ne fo i ye fakiha, i ye protein soto koni, carbohydrate funtita jee. I ɲanta baloo soto la miŋ ne la sukuroo. A ko i ye ko wan nakhlu, sukuroo le be a kono. Tamaree sinandiŋo 58% mu sukuroo ti, tamaree jaaroo 68% mu sukuroo le ti. Kiliŋo 58, kiliŋo 68. Wo le ye a tinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko niŋ i be a domo la, i ka a domo witiroo la. A saba saba domo, a luulu luulu domo. Ntolu buka Muhammad la kuwo, ntolu faŋo ka Muhammadu faŋo la kuwo dooyandi ɲaamiŋ. Wo le ka nte balafaa. I ye a moyi doo si a fo kiilaa ko sunnoo saba domo. Bari muŋ ne ye a tinna a ko i ye saba domo? Muŋ ne ye a tinna a ye wo fo i ye? Parce que component, quantity, sukuroo miŋ be fuloo la, a be fuloo la, a maŋ sii, a te sii la. Wo le ye a tinna doctoroolu prescription o, niŋ i ye a juubee booroo jamaa jamaa three times a day, i ka wo le fo i ye. Parce que sukuru, tamaroo ye diŋ wo diŋ, a la sugar content a ye miŋ dunu, wo te ite baloo sii la, saba le ɲanta tara la jee, wo sabanjaŋo niŋ i ye a talaa half half, i si a je, i te complete saakuloo soto noo. Booroo ka prescribe teŋ. Bari moo ko i ko sunnoo loŋ luulu domo, saba domo. A fo a ye taa jana waayi. I be wo fo la n ɲe muŋ na, i maŋ a ɲiniŋ muŋ ne ye a tinna a ko saba. N kana kuwolu taa maa daliiloo la, a ka kiilaa la kuwo dooyandi le. Muhammadu maŋ ke mondiŋo ti, sallallahu alaihi wasallam. A ye kuu wo kuu ke, londoo le be baaneeriŋ a kono. Niŋ i maŋ a loŋ i deyi. Anna, wo le ɲininkaaroo. A ko n ɲe ko fiha fakihatun, yiri diŋolu bi jee, wan nakhlu, aniŋ tamaree, zatul akmam, miŋ keta hombo duŋ kee. Allahu akbar. Hombo duŋ kee kam. Niŋ i ko kimmun, wo le mu mufradoo ti. Wala kimamatun, wo fanaŋ mu mufradoo le ti. Bari niŋ i be jam'oo ɲini kaŋ, wo le mu al akmam mu jam'oo le ti. Akimmatun fanaŋ mu jam'oo le ti. Akamim fanaŋ mu jam'oo le ti. Niŋ i ko kummatul libas, wo le mu long sleeve. Dendikoo jaŋo niŋ a buloo niŋ ɲoŋo, i ka wo le kili kum. Bari niŋ i ko kam, wo le fanaŋ mu quantity, feŋo la kontoo. Wo le ye a tinna jaŋ a ko i ko, zatul akmam, wo le mu homboo miŋ ka a biti. Yiroo doolu bi jee, niŋ itolu firita, i firoo buka funti fo niŋ feŋ ye i biti, tamaree be wo ɲaama, kokoo be wo ɲaama, jaalaŋo be wo ɲaama, teŋo be wo ɲaama, i ka feŋ ne ke muura. Janniŋ firoo bi naa, niŋ wo feŋo teyita, firoo te funti. Banaanoo fanaŋ be wo ɲaama le, kimmoo be a la. So wo feŋolu, i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna itolu ka ke wo ɲaama. I ye a ɲiniŋ, i be londoo tara la baadeeriŋ a kono, muŋ ne ye a tinna a ko wa nakhlu, i ye a loŋ ko nakhloo ka ke muzakkaroo ti aniŋ muannasoo, maŋ wo fo baŋ? Muŋ na a maŋ a fo zatu baŋ? Jaŋ a ye ta'nisoo le ke a la. A ko zatul akmam, miŋ keta hombo duŋ keelu ti, bi maana tamareelu fasoŋolu siyaata le. N bota Gambia teŋo miŋ fo la, ali be je le ka ali yaamari n be tuluŋo la, n te tuluŋo la. Kaatu a ko zatul akmam, a ye homboolu ke kiliŋ ne ti fo jamaa. Wo le ka a tandi la ko tamaree la family siyaata. Woto teŋo daa bi jee, jaalaŋo bi, kokoo bi. A maŋ ke jamoo le ti baŋ? Abada. Niŋ a tara tamaree fasoŋ kiliŋ ne, a be a ke la miŋ ne ti, mufradoo le be ke la a ti. So Gambia feŋ feŋ zatul akmam, a bee bulata ɲiŋ. A bee bulata a kono. Hombo duŋ kee bee, duŋ hombo duŋ kee bee, niŋ i ye koroosi, i bi naa je la ko a ka kuwo miŋ dantee jaŋ, kaatu tamaree la sukuroo, i bi naa je la doolu la vitamin content olu duŋ tooɲaa loŋ. Niŋ hombo duŋ kee feŋolu vitaminoo siyaata i kono ka munta ko tulusee. Tulusee vitamin A siyaata a kono baake, carotene. Wo fanaŋ bi jee, wo siyaata a kono, wo beteyaata baake. I ye a loŋ moori keebaa, Ala ye moo so feŋ wo feŋ na, a ka munta ko biriŋ a ye n so fata fiŋo la. A ye n ke West Africa le. West Africa tiloo ka loo n kuŋo le to. Tiloo duŋ ka infrared le jindi n kaŋ. Wo tiloo duŋ fo a te kuntiɲa sutuŋo ke noo. Kuntiɲa sutuŋo la dookuwo mu meŋ ti, deflection. Deflection mu meŋ ti, tiloo la nooroo ka a janjandi. Wo le ye a tinna minnu be keɲoo kono, tiloo la nooroo kandita, i ka tusunkaloo ke i ɲaato. Niŋ miŋ be i ɲaato teŋ, ɲaatiyo, a la dookuwo mu miŋ ne ti, a ka taroo le muta, a kana bula i ɲaa kono, kaatu koo miŋ, koo siyaata taroo kono, miŋ ka bo kuŋo to. Fulanjaŋo, a ka miŋ ne ke, tiloo la nooroo, niŋ a boyita i ɲaa kaŋ, niŋ dark fenkoo niŋ, a ka deflectionoo le ke, a ka nooroo taa le, a ye a janjaŋ, pour tiloo la nooroo kana i ɲaa tiɲaa. Moori keebaa, wa fi anfusikum afala tubsiruna baŋ. Allahu akbar, ali naata. Dindiŋolu, ali a kata de, n be jikira atolu la. Atolu maŋ ke zakirinnaa ti, duŋ n maŋ lafi ka ke a ti. Kaatu n te ke la a ti noo, wo le ye a tinna n maŋ lafi ka ke a ti. Fo n te ke a ti noo? N te ke la a ti noo. Kana a fo haa, ko n doŋo zakirinnaa ti, n te jee ti. Wo te beŋ noo. Ana fifa buka ke noo. A ko n ye wan nakhlu, aniŋ tamaree, zatul akmam, miŋ keta hombo duŋ kee ti. A ko n ye kiliŋ, wal habbu, aniŋ kese feŋolu. Kese feŋolu, n ka wolu le domo, ɲoo be wo le kono, kintoo be wo le kono, suunoo be wo, feŋ wo feŋ i ka a taa, i ka a kese maa, a ka jaa le, i maa i ye a tuwa, i maa i ye kuu ke a la, i ye naa a domo, wo bee dunta wo le kono. Wolu duŋ niŋ ŋa a juubee, wolu mu source jumaalu le ti, wolu ka miŋ ne dii n na, wolu mu starcholu le ti. Haa, i ka starcholu dii n na. Starch domoroolu i ka a dii n na, n ka a soto wolu kono, a beteyaata baake, wo le ye a tinna ali na muru n na monoolu kaŋ. Monoo beteyaata baake, monoo niŋ a ka miŋ waatoo miŋ na, niŋ diabetes be talaa la le, niŋ hypertension be talaa la le. Bari monoo fanaŋ miŋ ye a loŋ ko, i ye feŋo bee ke a kono, a maŋ ke monoo ti koteŋ, wo siyaata bankoo kaŋ saayiŋ. A ko n ye wal habbu, aniŋ feŋ kesoolu. A ko n ye wal asfi, aniŋ ɲaamoolu. Kintoo aniŋ, wal habbu, aniŋ kesoolu. Kese jumaalu lom? A ko zul asfu, miŋ keta doko kala dunkiilu. Kintoo be wo le kono, ɲoo be wo le kono, saaɲoo be wo le kono, tubaabu ɲoo be wo le kono, wolu bee mu doko kala dunkiilu le ti. Asfoo mu muŋ ne ti, kaatu foɲoo le ka a fee. Asifati riyah, foɲoo le ka a fee, niŋ i ye a kati kodi. Zul asfi bi maana i ka miŋ ne soto trunk, bari i ka loo le, bari a buka bambaŋ, niŋ i ye itolu kati doroŋ, i dokoolu ka jaa le, beeŋolu fanaŋ ka i domo. A jubaa ye miŋ ke, biriŋ a ye kesoo dii ite la, biriŋ a ye yiridiŋo dii i la, a ye tamaree dii i la, a naata kesoo dii i la, zul asfi, a ye ɲaamoo dii jumaa la? I la beeyaŋo la. A ko n ye ko ali domoroo ke, war'aw an'amakum, ali ali la beeyaŋolu fanaŋ kanta ɲaamoo la. Bari sabanjaŋo naata, misilina kundaa karabanjiyo mu i tana le ti. I ko wo ka salijii le tiɲaa, i ko wo ka sunkaroo le tiɲaa. Nte maŋ a loŋ i ye wo bo jina kitaabu jumaa le kono. Kandaabu, ɲiŋ kaakuyaata de. Yali janniŋ karabanjii be bo la China, kitaaboo le ye a fo. Kuraanoo le karabanjiyo fo i ye. Seere dii ma. A fele a naata jaŋ ne. A moyi le a ka miŋ fo i ye. A ko i ye ko zul asfi war rayhanu, aniŋ yiroolu minnu ye a loŋ ko i ka firi, a firoo ka seere dii ma fo. Niŋ neemuloo meŋ ka je, neemula baa, neemula meseŋo, i ka ɲiŋ concentrated perfume, i ka a bo itolu bala le. Yiroo miŋ be Gambia, miŋ ɲanta karabanjiyo bondi la, a te baŋ na. Bari karabanji, ye a loŋ ntolu na buketoo ke kirisitiyaniyaa ti, na buketoo ke tubaabuyaa ti, ka beeyaŋolu fanaŋ kekkeyaa, ka balafaa beeyaŋolu ŋa a ke tubaabuyaa ti. Woto ite saayiŋ i ye muŋ ne ke misilimeyaa ti, kaatu ite misilimeyaa bee tiɲaa. Ka balafaa beeyaŋo, ka duniyaa ɲiiɲandi, ka buketoo fii, ka feŋ diimaa maa, ka karabanjiyo maa. I se moolu jiibee sundiŋ, i ko itolu te daa suusuu la, kiilaa ko, la khalfu la, sunnaa daa la seeroo. Kiilaa ka suŋo la kummaa le fo i ye. Kiilaa maŋ a fo i ye daa seerandi. Ala maŋ soo le daa seeroo la. A ka suŋo la kummaa le fo i ye, kaatu niŋ moo sunta muŋ ne ka ke, ite maarii, kaatu niŋ i ye a je i daa buka seera, niŋ i ka domoroo ke, fenolu le be keeriŋ i daa kono, fenolu bacteria loŋ i buka i je. Wo bacteria ka i maakoyi ka kinoo domo miŋ be i ɲiyo teema. Bari niŋ domoroo te i daa kono, wo bacteria le ka faa. Niŋ i faata, itolu le ka seera i daa kono, wo le ye a tinna daa ka seera. Kiilaa maŋ a fo i ye daa bula wo ɲaama. Bari a ka a fo i ye le ko, maadaama niŋ moo sunta daa ka seera le, wo seeroo ka munta le ko karabanjee Ala ye, a ka suŋo warandi i ɲaa kono. Bari a maŋ a fo i kana i daa kuu, fo ate le wo fo i ye. Seexoo a ye wo fo i ye. Kiilaa miŋ ko naata koleyaa la n maŋ tooma. Sali waati wo sali waati m be a fo la i ye ɲiŋo suusaa. Moo si a fo i ye daa tu wo ɲaama baŋ? Hani n diinoo fahaamu, kana fahaamu ISIS fahaamoo la. Hani taa. Moori Keebaa, i kuwa la, kana ma i kuwa la. A ko n ye ko wa rayhanu aniŋ seera diimaa. Allahu akbar. A ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Niŋ ayyi, niŋ a dammaa muta jaŋ, i ye a mara fitiroo te n tara la jaŋ baŋ. Bari n kana maa. Kaatu niŋ ayyi maa mawsuliya, niŋ ayyi maa istifhamiya, niŋ ayyu maa alkamaliya, niŋ ayyu fanaŋ maa ka dookuwo bente, bari jaŋ istifhamiya loŋ. M be naa la dookuu saboo fo i ye ɲiŋ kamma la, waatoo la detoo kamma. I ka a je ayyu, ate mu miŋ ti harfoo loŋ, ismoo le mu a ti lil istifham. Bari a kaakuyaata baake. Ate ka ɲininkaaroo ke zamaanoo la. Niŋ i ko masalan, ayyi sa'a wasalta, i naata waati jumaa? Niŋ i ko ayyi makan ji'ta, i bota palaasi jumaa? Niŋ i ko ayyi zambin irtakabta, wala i ye junube jumaa le ke? Ate mu miŋ ti a ka istifhaamoo ke, kaatu n ŋa a je le ko istifhaamoo, doo bi jee a ka naa aqil wa gayri aqil. Bari niŋ ayyi naata, i ka ɲininkaaroo ke a la palaasoo la, i ka a ke a la jamaanoo la, i ka a ke a la kontoo fanaŋ na, i ka a ke a la mankutoo fanaŋ na. Wo le ye a tinna jaŋ a be ɲininkaaroo le la ko, fa bi ayyi ala'i, a ye miŋ bee dantee feŋ wo feŋ fula fula, a ye wo le fo i ye. A ko i ko tiloo niŋ karoo, a ko i ko saŋo niŋ bankoo, a ko i ko ɲaadii, a naata koteŋ a ye domori feŋolu faŋo fo i ye, fakihatun wa nakhlu dhatul akmam. Fakiha mu yiroo le ti, nakhloo mu yiroo le ti, bari yiriyolu fatata le. Kaatu pomu yiroo, yiridiŋolu ka ke yiroo miŋ ti, wo yiroo maŋ ke ko tamaree niŋ teŋo be ɲaamiŋ. Teŋo ka loo a suŋo le kaŋ, bari yiridiŋolu ka buloo le soto. A ye wo fanaŋ fo i ye, wal habbu, a ye kese feŋolu fo i ye, zul asfu, minnu ka dooyaa. A naata rayhaanolu fo i ye, minnu buketoolu, minnu ka buketoolu ke, wolu fanaŋ i ka dooyaa le, bari i buka tika santo, minnu ka karabanjiyo bondi. Biriŋ a ye feŋo bee fula fula fo i ye, a ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma, kuma, a be fula la, feŋ fula jumaa loŋ, bari janniŋ a bi naa jaŋ, wo feŋ fuloo ite maŋ i loŋ, jumaa le kiliŋ mu, Kana i faŋ fatandi de, kana koronto, a be fo la i ye le, bari a ye a fo i ye le, a ye a fo i ye muŋ to le? Kana taa kooma de, taa ɲaato. Sooroo foloo to, a ye a fo i ye muŋ to le? Khalaqal insana, ɲiŋ fuloo bee be insan le kono. Ɲiŋ Qur'aanoo ye insan fo i ye, a maŋ jinoo fo a palaasoo la, jinoo be insan kono le. Kono a ye nas fo i ye. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, a ye bayaanoo ke a la minal jinnati wan nas. Kodi, muŋ ne ye a tinna biriŋ a ko i ye al insan, jinsoo naata baŋ? Muŋ ne ye a tinna allamahu, a ye miŋ ke a la, a ye doo bondi doo kono, niŋ keta istikhdam, a ye jumaa le londindi, kaatu Adama bee bota wo le bala, a ko wa allama Adama al asma'a kullaha. Woto Adama a ye a londi mankutoo too kiliraŋolu bee la, a maŋ a karandi too la de, kaatu moo Adama maŋ mobile loŋ, bari a ye a diŋolu karandi, i be mobiloo too la la ɲaamiŋ. Tasmiyat le. Wo le ye a tinna jaŋ a ko fa bi ayyi, a ka ɲininkaaroo le ti. Ta'ziman, warandiroo, a ye neemoo miŋ ke i ye. Wa tafkhiman, ka a je ko feŋ te a ke la i ye noo. A ko fa bi ayyi ala'i, ala'i mu muŋ ne ti, wo le mu muŋ ti, kaawakuwo, ala'i mu muŋ ne ti, neemoo, kaatu niŋ i ko ala, niŋ i ko ala mufradoo le. Ilan wo le mu mufradoo ti, ala wo le mu jam'oo ti. A ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma, atolu fuloo la neema jumaa le mu? Kalimatul ala, jam'u ilan le mu, wala jam'u alan. Alan wo le mu muŋ ti, an ni'ma, neemoo miŋ ye a loŋ ko i te baluu la noo fo wo neemoo kono, n ka miŋ kili a sustainable sustenance. Miŋ ye a loŋ ko i te baluu la noo a kooma, wo le ye a tinna tiloo niŋ karoo, aniŋ jiridiŋolu niŋ feŋolu, moo te baluu la noo duniyaa niŋ wolu te keeriŋ, wo le ye a tinna a ko fa bi ayyi ala'i rabbikuma, ali fuloo la neema jumaa le mu, neema jumaa, miŋ ye a loŋ ko a ye a daa, tukadhibani, ali fuloo ɲanta balaŋ na miŋ na, ali ye fitiriwallee ke a la, ali ye balaŋ Ala yaamaroo la, ali ye balaŋ kiilaa la yaamaroo la, ali ye balaŋ Ala batu la, ali ye balaŋ ka Ala tentu, kaatu ka Ala tentu wo le mu a ko i ye ko, nte le ye ɲiŋ dadaa, soŋ na mansayaa la. Ka Ala jayi, wo le mu a ko i ye ko n na hakoo miŋ ke ɲiŋ feŋo to, i fanaŋ ɲiŋ moolu ye a tara. Kuu fula le mu, tenturoo aniŋ jayiroo. Wo le ye a tinna niŋ i naata jaŋ niŋ i maŋ a fahaamu, a kono a bi naa fo la i be moo jumaa la, kaatu niŋ i ye a je a ye i too naati kooma, kaatu i buka kuu ɲiimaa ke baake. Wo le ye a tinna a naata a ko i ye ko khalaqal insana, a murunta naŋ. Insan foloo niŋ insan fulanjaŋo i murunta baŋ, fo i maŋ muruŋ sooma, insha Allah, n se wo muruŋ. Waatoo si jolo koni. Ilal abad, kaatu maq'ad, ka tandi la ko siidulaa le bi jee, siidulaa bi jee. A ye a naati qa'ada bi ma'ana qa'ada yaq'udu qu'udan. I be sii la jee, i be mee la jee, a ko sidqin, miŋ mu tooɲaa ti, sadiqin, miŋ keta tooɲaa, a ye mankutoo juubee, a ye maq'adoo taa, a ye a mankutu sidqoo la, li annahu wa'ad, wa'adahu Allahu, a ye a jumaa le laahidi a la. A keta muŋ ti maw'udul haqq, a keta siidulaa ti miŋ mu tooɲaa. A ko i ye ko inda malikin muqtadar, ay indiyya sharafiyya bi la wal makana. A ko malikin fa'ilin sighatun mubalagha ala al mubalagha. Wo le mu mansakee miŋ ye a loŋ ko ate le ye kuwo bee noo. Feŋo bee be ate le bulu, maliku, maralilaa le mu, milkun wala mulkun, malikun mansakee le mu, malikun ate le taa mu, niŋ i ko fanaŋ malikun bi ma'ana malikun aniŋ mulkun, wolu bee dunta ɲiŋ malikun kono. A ko muqtadir miŋ ye feŋo bee noo a keeɲaa la, waatoo la, aniŋ a kontoo la, aniŋ a la kiimoo la, duŋ fanaŋ a ŋaniyoo be a la ka a ke. A juubee a ye ɲiŋ kumakaŋolu bee taa ka i sunkuru, a ye i ke siiga miŋ ti nakira, ka a tandi i la ko fasoŋolu miŋ mu i ɲoŋ nene maŋ soto, bari a ko i ye ko fi jannatin, a maŋ a fo aljannati jam'ul muannasi salim, wa naharin, wolu bee mu muŋ ne ti, nakira le mu i ti de. Fi maq'adi sidqin, a ko inda malikin muqtadir, ɲiŋ feŋolu fasoŋo ɲoŋo maŋ soto, ate Ala dammaa le ye a noo. Bari niŋ i naata fo jaŋ, i ko saayiŋ ɲiŋ maarii a ko n ye ko inda malikin muqtadir. I be a karaŋ kaŋ, i buka nte Gambiyaŋo maŋ Qur'aanoo la kuwolu laaɲaa loŋ baake. I ko woto jumaa le mu inda malikin muqtadir ti, wo mu jumaa le ti? I ye i faŋo ɲininkaa, i ko jumaa le mu, a ko i ko Arrahman, wo le mu Rahman. Woto keebaa ɲiŋ kitaaboo Ala dammaa le ye a landi teŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ko Arrahman, niŋ i ye Arrahmanu ke mubtada'o ti. Arrahmanu, niŋ i ye a ke mubtada'o ti, khabaroo le, a ka munta ko i ye a yukudar le kodi. Bari niŋ i ye Arrahmanu ke khabaroo ti, woto i ye miŋ ne yukudar huwa. Kaatu moo le ye ɲininkaaroo ke, i ko ɲaadi, kaatu a ko inda malikin muqtadir. I ko huwa. I ye wo maabo, wo maŋ funti de. Bari a daata Qur'aanoo ko i ka a daata le niŋ yukudar siifa, i ka a ke daliiloo le be a la. Kaatu i bi naa habaroo miŋ fo la, wo habaroo be dendiŋ feŋ kiliŋ dammaa le, Ala dammaa le ye a soto. Muŋ ne ye a tinna kalimatu Arrahman, i buka feŋ kili a la fo Ala dammaa, niŋ i be moo kili la a la, i ka alif laamoo wutu jee. I buka feŋ kili Arrahman la nuŋ alif laamoo. Niŋ i be a ke la doroŋ i ka wo wutu jee le, i si a fo Arrahman, i buka a fo le Rahman. Muŋ ne ye a tinna a la ɲiŋ siiga Rahman, fa'alan siiga miŋ mu feŋo miŋ niŋ a naata a siyaata baake. Duŋ a ka seyinkaŋ seyinkaŋ. Fa'alan na wo siiga le. Niŋ i ko atashan, m be mindooriŋ baake. Aniŋ fa'alan bee mu muŋ ne ti, waznu kiliŋo. Konteŋ ba, kaatu mindoo a buka naa moo kaŋ biriŋ waati kiliŋ. Bari a ka naa damaŋ damaŋ ne, damaŋ damaŋ, damaŋ damaŋ fo a ye siyaa. Duŋ niŋ mindoo fanaŋ be bo la, hani i ye jio miŋ, a buka bo waati kiliŋ. A ka bo damaŋ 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 ne, bari mukarraran wa mutakarriran. A ka a faŋ seyinkaŋ ne, duŋ fanaŋ waati wo waati a be alhaala doo. Wo le ye a tinna a ye a naati Arrahman mujmalan Qur'aanoo kono siiɲaa 56. Bari ishtiqaqatu rahma, a bee bota rahma le bala, aniŋ rahim, i bee bota dulaa kiliŋo le to. A bee bota rahmatu le bala, a ye a naati siiɲaa 332. Bari a naata Arrahman fo i ye ko siiɲaa Arrahman, siiɲaa 56. Kawakuu baa le wo fanaŋ ti, moori keebaa. Kawakuu danta wo le to. Wo le ye a tinna a ko i ye ko Arrahmanu, ate loŋ neema mansoo ti. Mansoo miŋ na balafaa warata, a fanuta, a dinkata. Mansoo miŋ na neemoo bi jee daa'iman, a buka kuntu. Mansoo miŋ sawa'an i ye a batu, i maŋ a batu, a be i topatoo kaŋ. Mansoo miŋ na balafaa warata, niŋ a ko a be mu feŋo bee konti bo la i la baaroo la, a te feŋ tu la bankoo kaŋ. Mansoo miŋ daa'iman a ye i daa ɲiŋ ne kamma la puru i ye a batu. Mansoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye kuu wo kuu ke, niŋ i murunta a kaŋ, niŋ i ko a ye yamfu, a be yamfu la i ye le. So kalimatul wala ɲiŋ ismu. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala ko ud'u Allah aw ud'u Rahman. Hay Rahman niŋ Allahu a ka munta ko a ye taqaabuloo ke. Kaatu Allahu al-ma'budu, ar-Rahman ar-rahim. Wo loŋ miŋ keta balafaa ti, bari a keta ismul alam ti lillah, ko subhana keta muŋ ti, alamoo ti ɲaamiŋ lillah, ko Alqur'aanoo fanaŋ keta ismoo ti ɲaamiŋ, masdaroo loŋ lil Qur'an. A ko i ye Arrahman, niŋ a muta mubtada'o ti kodi, wala huwa Arrahman, bari niŋ a muta teŋ doroŋ, hani n maŋ ɲuku daroo ke, n kana feŋ ke, niŋ a muta teŋ. N faŋo le duuru kotoo ke n na balaaga sinkuŋ keŋo la baŋ, muŋ ne ye a tinna a ye a naati teŋ. Arrahman, a ye feŋ jelu le dantee janniŋ i be futa la jee. Fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ɲiŋ bankutoo bee, a kafu ɲoŋ kaŋ, feŋ te a noo la fo Arrahman. Woto ɲuku daroo tu jee, balaaga la karoo la. Niŋ i ye a je a ye a too yele jaŋ Rahman, a maŋ soola mubtada mahzufoo la, a maŋ soola khabarul muqaddar fanaŋ. Ate le mu mansoo ti miŋ na hiinoo niŋ balafaa kamalita. Niŋ a muta wo ɲaa. Wo daliiloo mu muŋ ne ti? A ko allama al-Qur'an. Allama fi'lul madi yata'adda ila maf'ulayn wa laysa asluhuma mubtada wa khabar. Allama, a maŋ ke taksiroo ti de. Li ta'addi al-fa'il ila al-maf'ul. A ko ɲaadii allama al-Qur'ana, bari a juubee baŋ. A maŋ maf'ulu fula ki jaŋ de. Maf'ul jelu le bi jaŋ? Kiliŋ. A ye maf'ulu doo maabo, muŋ ne mu? A ko i ye le ko maf'uloo niŋ i ye hasfoo ke a la. Wo lemu uslubu tarkibul bayani al-Qur'an, i faŋo le ka a dundi jee, a ka gardul balaagi le soto. Bari a ko allama al-Qur'an, kana koronto de. Muŋ ne ye a saabu? Ko n bota miŋ ke la Arrahman, niŋ a tara i ye a ke mubtada'o ti, khabaroo muta'ayyin, a maŋ jari i ye khabaroo naati. Ko niŋ i ko alimul ghaybi wa shahada, bi ma'ana huwa alimul ghaybi wa shahada. Wala jaŋ fanaŋ niŋ a diyaata i ko huwa Arrahmanu, bari a tu Rahman la balaagiyan, ka a je ko Rahmanoo ɲiŋ kaamil, kaatu a bi naa daliiloo le dii. A ko allama al-Qur'ana, a ye jumaa le karandi? Kana koronto de, a bi naa a fo la i ye jumaa le karandi. Allama al-Qur'ana, qara'a yaqra'u Qur'anan. Wo le ye a tinna Qur'aanoo faŋo, a ye a faŋo too kili mujmalan siiɲaa 69 fil Qur'an. A ye kalimatul qira'a dii i la siiɲaa 17. A naata a faŋo too kili Qur'an nakira siiɲaa 19. A naata a faŋo too kili Al-Qur'ana siiɲaa 50, niŋ i ye i kafu ɲoo ma 69. Kawakuu baa loŋ wo ɲiŋ ti de. Kawakuu baa lom ɲiŋ ti de, ɲiŋ mu duuru koto baa le ti de, m bee si a kata de. Qur'aanoo, a ko ɲaadii, أفلا يتدبرون القرآن. A naata miŋ na sooroo to, wo le ye Qur'aanoo jindi. Wo le ye a futandi ite ma bii. A ye a koyindi i ye, Suuratu Muhammad, fo nteŋ baŋ? Wo le ye a tinna a ko i ko, أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Woto kana soŋ sondomoo a ye a mankutu kufuloo la. Niŋ wo keta i la doroŋ a ka munta ko hani i ye foɲo karaŋ wo la. Misilime wo misilime, ite korita fo labaŋo i maŋ tadabburoo ke noo, i ko i sondomoo مقفول بقفل. Woto kana soŋ a la, mankutu jawba. A ka munta ko moo wo moo maŋ tadabburoo ke, zikiroo ke, خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار. Moo wo moo ka taama i kuŋo la i maŋ a ke, i maŋ ke ulul albaabu. Moo duŋ te duŋ na arijanoo kono niŋ i maŋ ke ulul albaabu. Nka wo le ka daliiloo. Woto keebaa, ɲiŋ kitaaboo koyita de. Ntolu le maŋ lafi ka a moyi a ye koyi. A ko علم القرآن, ate le ye Qur'aanoo londoo fasoŋo bee karandi. Bari a ye Adama dadaa, a ye a dadaa, a ye karaŋo le foloo fo a ye baŋ fo a ye Adama dadaa le. Allahu akbar. Moori keebaa, Mandinkoolu ko janniŋ denaanoo be wuluu la, i ka muŋ ne dadaa? Bari i buka a dadaa fo niŋ a wuluu. Fo nte, niŋ i ye a dadaa doo be a taa tina. Bari jaŋ kawakuu baa le be jaŋ de. علم القرآن, kalimatul Qur'an mu masdaroo le. قرأ يقرأ قرآنا ولا قراءة, wo le masdaroo ti kodi, قرأ يقرأ قراءة أو قرآنا. Bari jaŋ a ko i ye ko علم القرآن. A ye masdaroo dii i la ka a tandi i la ko, علم, ate le ye londindiroo ke feŋo bee la. Feŋ wo feŋ, kunoo, tumboo, hadamadiŋo, jinoo, malaayikoo, ate le ye a bee londindi. Wo le ye a tinna a maŋ maf'ulu fulanjaŋo naati, muŋ kamma la ifadatul umum. إفادة العموم. إن الله، الله يدعو إلى دار السلام. A ka jumaalu le kili? يدعو عباده. Wo le be maabo la ka a la joŋolu kili إلى دار السلام. Woto jaŋ biriŋ a ye a maabo, علم القرآن. Misilime kundaa kana kufaŋ ka a fo ko kaari le ye londoo naati. من القرآن, a bota wo le kono. Londi wo londi من الله. Kaatu i ye jumaa le foloo karandi? Adama. Kaatu kalimatul allama wa fata'allam. Adama, Ala ye jooraŋo le ke a kono, jooraŋo miŋ ka kuteyandiroo ke loŋ feŋo la. Ala ye jooraŋo le ke a kono, jooraŋo miŋ ka paree ka kindiroo ke ka feŋo loŋ. Ala ye jooraŋo le ke a kono, feŋo miŋ niŋ i ye a faa ka a muta hakiloo kono, a ka kunuŋ niŋ bii suma ɲiŋ kamma la ka kutamaa dadaa sooma. So londoo be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Londoo tanoo loŋ ka kunuŋ dammaa taa, i ka a ko i be a balundi la bii la. A buka soŋ a la. Wo le ye a tinna nte londoo ɲini, karaŋo kaaɲanta de. Londoo tanoo loŋ, i ka kunuŋ taa, i ka a baara bii. Londoo ka taa le, i ka kunuŋ niŋ bii le kafu sooma ye dadaa. Tatwiiroo loŋ. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala, a ka kiilaalu kii naŋ kaatu moolu ka taa le fo i ka ɲina la ilaha illallah faŋo la. Fo moolu buka ɲina a la. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wasallam ko, waati wo waati Ala be mujaddidoo le kii la mantoo kono, miŋ be hakiloo bulandi la, miŋ be murundi la ila Allah wa ila al-Qur'an wa ila sunnati. Bari Gambiyaŋolu ka a batu daameŋ, a te bo la wo to de, Tubaabu duu niŋ Araabu duu, a ye bo jaŋ. Wo le diyaata moo bee. Bari niŋ feŋo be, betoo bete bi la, ali ka a ye bo la Araabu duu la, a be bo la jee ɲaadii? Sulaalu be keloo la, wolu maŋ time soto saayiŋ. Antolu ye a kata. A ko allama al-Qur'ana, ate le ye Qur'aanoo karanfeŋo, i ye a moyi daa wo daa, i ye karaŋo moyi daa wo daa karanfeŋo bi jee. I ye karanfeŋo moyi daa wo daa koyita le. I ye koyifeŋo moyi daa wo daa ka i yaamari la, ka i fatandi la, ka siloo le tandi. Moori keebaa, kaakuwo lom ɲiŋ ti. Bari ali naa Qur'aanoo la kaakuwo doo juubee. A ko khalaqal insana, a naata hadamadiŋo dadaa. Ɲiŋ faŋo iskaaloo ke tafasir jamaa le kono. Kaatu niŋ Qur'aanoo ye moo kili insaana, wo loŋ qabla al-i'tinaq wal qubul wal muwafaqa wat tawfiq, wo loŋ ko Ala mu kiliŋ ne ti. Fo nteŋ baŋ? Bari n kana ɲina ko, ate Ala kiliŋo subhanahu wa ta'ala, hadamadiŋo biriŋ a ye a dadaa insaanoo le mu a ti. Insaanoo loŋ, jinsoo loŋ. So i bi naa je la ko iskaaloo naata, doolu ko ɲiŋ al insan mufradoo loŋ baŋ, fo jinsoo loŋ, naatu jinsoo to. Kaatu miŋ ye jamaa fanaŋ samba, allamahu, damiiroo naata ke mufradoo ti. I maŋ a je, niŋ i ye tafasiroolu karaŋ, doo si a fo i ye ko imma Jibril, wa imma Muhammad, wa imma kullu wahid minhum. A be tafasiroolu kono teŋ ne. Woto niŋ kuma saba naata, naaninjaŋo kafu jee, seekoo, kana i be jumaa sika la wo saboo ko. Moo le ye a dadaa de. N ka miŋ fo, n maŋ tara, nte ka naqloo le ke, nte buka raddoo ke. Nte ka ziyaada le ke miŋ, maadaama moolu ye kuma saba fo kumoo to, woto a maŋ baniŋ bii, a daliiloo maŋ kuntu ko wo lemu tooɲaa ti. Woto i fanaŋ ye a kete kuu kiŋ. Ali naata kaawakuwo juubee la. A ko n ɲe ko Arrahmanu, mansoo meŋ na balafaa hiinoo niŋ a la neemoo timmata. Allama al-Qur'ana, a ye londindiroo ke muŋ na? Qur'aanoo la karaŋo la aniŋ londoo. Khalaqa al-insana, a ye hadamadiŋo dadaa. Allahu akbar. Ali naa ɲiŋ juubee baŋ. Iqra. A ye a foloo bo la kodi. Bismi rabbika alladhi khalaq. Ali a moyi de. Iqra bismi rabbika. Biriŋ iqra fo, a ye muŋ ne laa a noo to? Khalaqa. A ye wo le ki jee. Jaŋ biriŋ a ko i ye ko allama, a ye muŋ ne laa a noo to? Khalaqa. Biriŋ a bota khalaqa, iqra, a ye muŋ ne laa jee? Khalaqa al-insan. Sabanjaŋo maŋ naa baŋ? Suratul Iqra to a ye ɲiŋ fasari, i ye daha, i ye bo sonkoo kono. M maŋ a loŋ fo ali ye a moyi le. Ali naata hani bii m be tawdihoo ke la. Iqra, karaŋ. Bismi rabbika alladhi. Biriŋ a ko i ye jaŋ, a ko Rahman. A ko allama al-Qur'ana, qira'a maŋ naa baŋ? Qira'a, biriŋ a ko bismi rabbika alladhi khalaqa, a ye miŋ daa, a maŋ a fo i ye foloo. Fo a ye a fo i ye le baŋ? A naata a fo i ye ko khalaqa al-insana. Wo le ye a tinna jaŋ naata baa a ko n ɲe ko, biriŋ a ko n ɲe ko allama al-Qur'ana khalaqa al-insana, a naata hadamadiŋo dadaa. Hadamadiŋolu bee jinsoo lemu. Bari i faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna a ye hadamadiŋo taa ko, a ko allamahul bayan, a naata hadamadiŋo kiliŋ wo kiliŋ londindi muŋ na? A naata a londindi a be daliiloo ɲiniŋ na ɲaamiŋ, a naata a londindi ka hakiloo dii a la, a naata a londindi daliili koyoo be bula la nooma saatoo ke la ɲaamiŋ. Biriŋ jinsoo naati. Al insan, jinsoo teŋ baŋ? A naata a fo allamahu. Daliiloo mu muŋ ne ti? A ko fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Fitrata Allahi allati fatara an-nasa alayha. Moo wo moo, fitira be i kono ko Allahu mawjud. Hani i balanta i daa la, i ye a loŋ ne ko feŋ ne bi jee. A diyaata, too diyaata i ye a kili a la. Bari i ye a loŋ ne ko feŋo la semboo warata i ti. Kodi, woto feŋo be fi masabati Allah, ite Maarii la hakoo to. Wo le ye a tinna a ko i ye ko khalaqal insana, a ye hadamadiŋo dadaa. A ka a la rahmaaniyaa le fo i ye de. Muŋ ne ye a tinna a mu Rahmaanoo ti? Allamal Qur'an. Wo le ye a tinna niŋ moo ko i ye ko nte mu Rahmaan le ti, a fo a ye ko i maŋ ke a ti, miŋ be a kooma i te a noo la. Foloo foloo, allamal Qur'ana, londoo le ye miŋ bondi. Fulanjaŋo, khalaqal insana, i ye moo jumaa le dadaa? Sabanjaŋo, allamahu kullu insan, kullu wahidin minna, bayan bi ma'na ma yatabayyanu shay'u bid dalil wal istidlal wal burhan. Miŋ ka feŋo koyindi ka daliiloo dii a la. Wo lemu albayan, hadamadiŋo hakiloo ka i miira nuŋ. Albayan, hadamadiŋo neŋo ka koyindiroo ke diyaamoo la. Albayan, hadamadiŋo ka a loŋ kunuŋ a ye miŋ karaŋ, a ka a taamandi bii. Albayan, hadamadiŋo ka taariikoo karaŋ ɲiŋ kamma la a ɲoŋo kana ke a la. A bee dunta dairatul bayan wa tabyin wal istibyan. A maŋ ke nuŋ wo dammaa ti de. M maŋ a loŋ fo ŋa a kotoo moyi. Bari ali naa muruŋ domandiŋ. Arrahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahul bayan. Niŋ i ye luwaa dadaa, janniŋ i be a fo la moolu ye ko ali ɲiŋ luwaa nooma, i ka luwaa le foloo dadaa baŋ, i ko moolu ye bula a nooma. I ye hadamadiŋo dadaa, pour a ye naa i batu bankoo kaŋ, i ɲanta luwaa le foloo dadaa la baŋ, fo i ɲanta hadamadiŋo le foloo dadaa la? Wo hadamadiŋo ɲanta i batu la luwaa miŋ na, niŋ a miira i ɲanta wo jooraŋo dii la ate le. A ko allama al-Qur'an. Ka a je ko a mankutoo loŋ hani janniŋ a be moo daa la, ate Ala mu alim le ti. Woto a ye wo dii jumaa la? Hadamadiŋo la, kaatu a bi naa wo le sasi la ka a batu. Malaayikoo a ye a bali ɲiŋ na, la ilma lana, jinsoo loŋ maŋ a soto. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ilimoo te wolu bulu, i faŋolu le ye a fo, nte maŋ a fo. La ilma, nafiyoo lemu lil jins. Wolu ko itolu maŋ londi wo londi soto, illa ma allamtana, fo i ye miŋ fo n ɲe. Ka munta ko wolu neutral te le. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ɲe ko allama al-Qur'an. A naata a fo ko a ye feŋo bee karandi fitira la, a be baluu la ɲaamiŋ. Khalaqa al-insana, hadamadiŋo naata daa. I ye hadamadiŋo dadaa muŋ ne kamma? Al-ibada wa i'marul ardi wa isti'marul ardi. Ka bankoo dookundi, ka a balundi, ka a loo. Kodi, i naata a fo a ye, wa allamahul bayan, a naata a londindi koyindiroo la. Bari jaŋ a juubee allama, maf'ul jalla, a ye wo le naati saayiŋ. Foloo a ye muŋ ne naati? Allahu akbar, muŋ ne ye a tinna m maŋ n faŋ ɲininkaa wo la? Woto fulanjaŋo ye a la dookuwo ke le, damiiroo hu, ghaiboo aniŋ, wo le ye a tinna biriŋ a naata allamahul bayan, istikhdaamoo naata, a bota insaan saayiŋ, a keta hu ti, meŋ ye a saabu. A ye jumaa le londindi kandandiroo la, wo loŋ moo miŋ ye a loŋ ko a ye kandoo loŋ. Bari kaafiroo daa te ɲiŋ hu to. Musirikoo daa te ɲiŋ hu to, kaatu i maŋ soŋ na hakkiloo taamandi la niŋ i si kandoo je, woto istikhdaamoo naata biriŋ insaan naati, jinsoo umuman, a naata hu naati ka a je ko moo bee fanaŋ teŋ de. Allamahu, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko hadahullah, a ye wo hu dii wo la, wo loŋ wo ye bayaanoo loŋ, wo ye daliiloo loŋ, wo ye tariikoo loŋ, wo ye sabiiloo loŋ. Seekoo ka wo kuwo fele de. Bari a ka a ye a karandi, a ka a ye a daa, a ka a ye a karandi, a ye daliiloo lantandi a la. Hadamadiŋo a naata daaɲaa fo feŋ fula le teema. Al ilm wal bayan. Al ilm wal hidaya. Al ilm. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Wo loŋ bayaanoo ti. Faman tabi'a hudaya ala ilmin wal wa'yi fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. A naata hadamadiŋo tuŋ dundi miŋ ne teema, al ilm wal bayan. Woto hadamadiŋ wo hadamadiŋ wajib alayka, kiilaa ko, talabul ilmi farida ala kulli muslimin. Londoo ɲini qabla al ibad, Ala buka batu jahloo kaŋ wa adamul ilm. Ala buka batu wo kaŋ, moo tambita le londintaŋyaa. Wo le ye a tinna a ye a too ke muŋ to, khalqoo bayna al ilm, a naata bayaanoo naati al hidaya, fitra wo loŋ ila din wa ila tawhid wa ila ibadatillah wahdahu. Saboo maŋ naa baŋ, ka a je ko al ilm, ka a je ko muŋ ne muŋ ti al khalqu, al khaliq wo loŋ Ala ti, wo koolaa wo loŋ khalaqal insana, miŋ ne be maaboriŋ al insan niŋ khalaqa teema, ka wo kuwo fele. A ko i ye Ar-Rahman, a maŋ wo le fo baŋ? A naata allama al-Qur'an. A maŋ tu, aniŋ bii Rahman le allama al-Qur'an fo de. Kaatu a dunta la rahma le kono, londoo mu rahma le ti. Bari biriŋ a naata khalaqa la, i ɲanta meŋ ne dundi la jee. Khalaqa Allahu al-insan. Allahu le ɲanta dundi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaqa, Allahu le fo jee. Khalqoo mu a dammaa le too ti, khaliqun ate Ala dammaa le too mu Allah. Allahu khaliqun kulla shay. Wo le ye a tinna jaŋ a ka munta ko, ilmoo naata, khalqoo naata, sifa min sifatil af'alillah, wo loŋ a ka munta ko Ala le ye hadamadiŋo dadaa. Bari biriŋ a ye a dadaa, a maŋ a tu wo ɲaama sudan wa haba'an wa batilan wa la'iban, a ye miŋ ne ke, a ye kandoo ke a jaatoo kono, ɲiŋ kamma la a te daliiloo loŋ hakkiloo la, a naata irsaaloo ke rusuloolu la, a naata inzaaloo ke kitaaboo la, miŋ keta bayaanoo ti li hidayatihi ila al-haqq. Kumoo maŋ koyi baŋ, a naata a ke teema. Woto al ilm wal insan, al ilm yuaddi Ala, i ka a loŋ. Niŋ hadamadiŋo ye Ala loŋ, niŋ i ye i daaɲaa loŋ, i ka a loŋ ne i maŋ ke feŋ ti, i ye i daa le. Bari niŋ i ye i daa, i ye Ala loŋ, a ka i samba muŋ to le, ila al huda wa ila al hidaya. Wo le ye a tinna a ye tarkiiboo ke jaŋ, bari kuma kiliŋ ne tuta jaŋ. A maŋ atifoo ke ɲolu teema, miŋ ne ye a saabu. Atifoo ti jee de. Ɲiŋ kumoolu bee maŋ atifoo soto duŋ, aaya saba loŋ, fo wonteŋ baŋ? Kaatu ɲiŋ kumoo bee be sunkurundiŋ ɲoŋ bala, ɲolu buka bo noo ɲoŋ bala. Atifoo duŋ kotoo mu miŋ ne ti, kumoolu maŋ tara kiliŋ ti. So atifoo maŋ jaara jaŋ. Niŋ i ye a je n ka a fo ɲiŋ kumoolu bee ɲanta soto la ɲoŋ na le. Al ilm, al Qur'an, Allahu, al khalqu, al insan, al hidaya. Niŋ a maŋ kita doroŋ, a ye sisika dadaa ti. Woto musilimoolu neema baa fele. Ar Rahman faŋo ye a faŋo fo i ye. Ala neema baa mu miŋ ne ti, al ilm. Neema baa mu miŋ ne ti, ka i daa. Neema baa mu miŋ ne ti, ka bayaanoo dii i la. Kaatu Isilaamu, feŋ maŋ wara ka tambi Isilaamoo ti. Wo le ye a tinna jaŋ a kaakuyaata baake. A ko n ye ko ash-shamsu wal qamaru bi husban, a maŋ atifoo ke wo fanaŋ to. Allahu akbar. Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Neemoo maŋ baŋ de. I ye a loŋ a ye hadamadiŋo karandi kodi, a maŋ a karandi baŋ? Bari hadamadiŋo fo a si koridaa soto. Koridaa fanaŋ niŋ a be jee, montoroo te jee, i be ɲina le de suutoo niŋ tilibuloo loŋ na. Kawakuu baa loŋ ɲiŋ ti de. A ye a hakkiloo kuluu, wo loŋ muŋ ti londoo la. A ye a niyo kiluu muŋ na, wo loŋ khalqoo fitira baa kono. A naata jaatoo niŋ a hakkiloo niŋ a niyo bee kuluu hidaaya la bayaan. Feŋ ne tuta jee, a be a samba la muŋ to le, fi zaman wa fi makan. A ko i ye ko, ash-shamsu wal qamaru bi husban. Neema baa fele. Muŋ na tiloo kono m buka mammaŋ wo le to baŋ? Tiloo le buka a tinna jiiɲaa ka fajaa ka sele santo baŋ? Tiloo le buka feŋolu jambaŋ kerendi a ka i mondi baŋ? Tiloo la neemoo, solar paneloo fele, kuraŋo tiloo be a dii la n na saayiŋ a te baŋ na. Tiloo la neemoo te baŋ na, a warata tam nene la. A ko na tiloo ke jee, tiloo duŋ ye miŋ mu, ate mu miŋ la kuntiyo ti, tilibuloo. Niŋ tiloo naata, tilibuloo naata, وجعلنا الشمس عليه دليلا. A ko والقمر, aniŋ karoo suutoo, kawakuwo juubee jaŋ. M bota suura jumaa to jaŋ, m be futa la Suratul Qamar la? An-Najm. Wo koolaa naata suura jumaa le to? Saayiŋ ka naa jumaa la, الشمس والقمر. Qamaroo, n tambita ate le sooroo la kodi. Wo koolaa janniŋ m bi naa Qamar, n na suura jumaa le ma? Najm. Ye Qur'aanoo je a ka, hey, Qur'aanoo, m batu baŋ na tooɲaa fo saayiŋ, tooɲaa maŋ ke, n kana a fo tooɲaa, m batu na kumoo fo moolu ye. Moo wo moo maŋ i wara Qur'aanoo fasara faŋo la, fo i ka taa moolu yaa, ite maarii problemoo be. Miŋ mu problemoo ti, ntolu lanfuta baake le. M bota Najmu karaŋ kaŋ, m bota Qamar karaŋ kaŋ. I fele saayiŋ i naata a ko i ye ko الشمس, tiloo. N a loŋ ne ko tiloo mu miŋ ne ti, tiloo mu najmoo le ti. Looloo baa loŋ, a ka mala dimbaa loŋ. A ko والقمر, wo mu kawkaboo le ti. A ko بحسبان, بمعنى بسبب الحساب. A ye a dida hadamadiŋo ye mine la, ɲiŋ kamma la a si konteroo ke noo saŋolu la, waatoolu la, karoo la, sanjaanoo la, tilikandoo la, kuncamaaroo la, a faŋo la baluwo la, sali waatoo la, a la baluwo bee be looriŋ tawqiit le kaŋ waatoo. Kawakuu baa loŋ ɲiŋ ti de. Wo le ye a tinna niŋ i ko Araabu kaŋo to حسبه, a ye a konte. يحسبه, a be a konte la, يحسبه. برفع السهم. يحسبه, a be a konte kaŋ من باب عد يعد. Wala masdaroo ka ke miŋ ne ti, حسابا, konteroo la, وحسبانا, aniŋ konteroo. Bari niŋ i ko حسبه, wo loŋ a ye a jiki, wala حسبه, a ye a jiki, aniŋ حسب bee sahata le, يحسبه ويحسبه. Wala masdaroo ka ke miŋ ne ti, محسبة wala محسبة. Bari niŋ i ko الحسبان, wo mu العذاب, yankankatoo le. Niŋ i ko حسيب, wo le mu dambee ti. Niŋ i ko حساب, wo le mu kaafin ti, عطاء حساب, wo le mu muŋ ti miŋ be timmariŋ, a be kamaniŋ. Wo le ye a tinna حسب ظن، حسب wo le mu konteroo ti من باب الاشتقاقات والصيغ. A koyita kodi, ali naata. A ko n ye ko الشمس, tiloo, والقمر, aniŋ karoo, بحسبان, a ye ke kantarilaŋo ti. Wo le ye a tinna ndeysaan ibaadaatoolu ka ke kamaroo le la, kaatu a suutoo le tilibuloo saabaa, bari niŋ i taata muamalaatoolu la duniyaa, a ka ke mine la بالشمس, bari a ye mine ke, a ye tiloo tambindi shamsoo la, muŋ ne ye a saabu? Kaatu tiloo la waroo kamma la, nooroo la waroo, hadamadiŋo ka lafi a ka miŋ je, wo le ye a tinna a ye a foloo tiloo la, kaatu hadamadiŋo, a buka tenkuŋ tiloo koto, a ka tumma a kankaŋ, a ka a je ko tiloo koto le i ka n na neemoo je, kaatu suutoo i ka sii noo le, i ka a miira neema ti jee. Kodi, aniŋ foloo to moo miŋ ka tiloo batu, i siyaata le. A ko i ko tiloo niŋ a dedeeta le kana a batu, karoo niŋ a dedeeta le kana a batu. Fo nte baŋ? Bari a juubee الشمس والقمر بحسبان, woto moo wo moo ye tiloo niŋ karoo la londoo loŋ, i si a loŋ ko i ye i dadaa konteroo le kamma, woto niŋ tubaabu kundaa ko i ko n taata le n na kulloo loŋ, niŋ i maŋ taa i deyi i la kuu ti jee, moolu ka ɲanta a loŋ na le. Baawo a ko a ye a ke miŋ ne kamma. Konterilaŋo, i ye feŋo ke i ye konterilaŋo ti, ite maŋ wo loŋ. Wo nafaa le, Ala duŋ maŋ ke tulunnaa ti. Misilimoolu niŋ kitaaboo karaŋ كما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Miŋ maŋ miŋ noo ye i deyi. Niŋ i la seekoo ye a fo, a fo a ye ko n ŋa a moyi le, m bi taa ɲiniŋ na. Bari seekoo ye a fo bumu, niŋ boloo ye koo loositoo, basoolu be faariŋ loositoo kono. Wolu maŋ beteyaa na, wolu tu jee niŋ kitaaboo maŋ soŋ a la. Naam. Then, Ustaz, then ke geo calendar ɲiŋ nuuma. That is correct. Geo calendar niŋ i ye wo le naati. Bari niŋ i ye geo calendar naati, i si a fo i ye a loŋ misilime kundaa, m batu n ŋa a fo i ka miŋ ke, i maŋ miŋ bo noo, i ka a fo le a maŋ beteyaa. Feŋ wo feŋ te itolu bulu, i ka a fo le a maŋ beteyaa. Londoo, moo wo moo ko londoo maŋ beteyaa, a bota daa wo daa, hani Ibiliisa bulu, ite maarii maŋ beteyaa. Londi kiliŋ ne maŋ beteyaa miŋ ka Ala soosoo, miŋ ka kiilaa la siloo batu, miŋ ka kiilaa la siloo batu. Bari londoo miŋ ka hadamadiŋo nafaa, nafaa miŋ be dendiŋ على أسس الإسلام, ite be wo tiɲaa la ɲaadii le ka taa tee bulu? Moolu miŋ fanaŋ ka n karandi, i maŋ londi soto ɲiŋ kuwolu to, moolu ɲanta wo le loŋ na. Moo wo moo i be jamaanoo miŋ to, niŋ i maŋ londoo soto, i ye foɲo, taa loojinoo la, i kana waafi, i ye dahaa. Ɲiŋ ne mu kuwo ti, ha? So, i si a use noo pour ka jakoo bondi, using the geo calendar. No, jakoo be looriŋ Ala batoo la, ate be looriŋ karoo le kaŋ. So jakoo la loo boo maŋ koleyaa saŋo loŋ. حال عليه الحول, saŋo loŋ. Saŋo duŋ ka konte, إن عدة الشهور عند الله 12 shahran, a ka konte, a maŋ a fo shamsan, a maŋ a fo yawman, a ko le shahr, saŋo lom wo ti. I ka wo konte wo le la, jakoo, Ala batoo be looriŋ karoo la système wo le kaŋ. I ye a fahaamu? I ye a loŋ it's 1 year. Let's say from March to March. Wo mu 1 year le ti. That's your calendar. It's the same, a be loŋ. Because niŋ i ye a moyi sana in Arabic, wo lom ka bo bii, m be tiloo miŋ kono bii. Niŋ a ɲoŋo murunta naŋ 2018, it's 1 year. Bii mu muŋ ne ti, nte 2017. And today is what, on the 22nd, ŋa a miira. 22nd, niŋ i taata May koteŋ. 22nd May 2018, it's 1 year. I ye a kotoo je? No difference be jee, 11 days. The number of days. Because ñiŋ doo mu 354 le ti, ñiŋ doo mu 365 le ti. So, a te maari la bulu, niŋ i ka feŋ doo, niŋ i ka feŋ doo. No, no, a te a karoo la, wo le be i dahaandi la. Bawo ñiŋ doo leap year be jee le. Ñiŋ doo maŋ sembe, Gregorian lom. A maŋ mee, moo le faŋo ye ñiŋ dedaa, Gregorian calendar lom. A maŋ mee, it is not, Ala tene faŋolu buka taa la. A maŋ ke ka accurate taa la. Bankoo faŋo maŋ time-o soto, i maŋ bankoo je, a maŋ tara slow kaŋ baŋ? Saayiŋ suutoo tilibuloo le maŋ jamfa baŋ? Because bankoo faŋo ka a la speed talaa le. So wo le ye a tinna Ala batoo be dendiŋ muŋ kaŋ, a be dendiŋ karoo la konteroo kaŋ, kaatu misilima kari te jee, miŋ ka 31 boli. Seexoo faa be jee. Wo te jee. So very simple. So a ka munta ko wo accurate le complete. Nata, kodi? Foloo to moolu ka looloo londoo taamandi faŋolu la londoo kaŋ, londoo maŋ barumaa soto, a ye miira barumaa le soto. Londoo miŋ be looriŋ miira barumoo kaŋ, londoo buka feŋ dedaa noo, bari a ka a fo noo le. Ko londoolu maŋ beŋ koteŋ. Looloo mu feŋ ne ti, i ye a dedaa ntolu la, a ka dimbaa baa le bo. Looloo jamfa baata ntolu la le, n ko n niŋ looloolu la kuu te ɲoŋ kaŋ faŋ. Looloo kiliŋo miŋ ɲaa kesoo ka a je, janniŋ a be futa la bankoo to, montoroo waati seyi, a soolata wo le la nooroo. Bari niŋ i ye kuŋo wulindi i kaŋ. Ka kuu baa lom ɲiŋ ti de. Kodi? A ko n ye ko ash-shamsu wal-qamaru bi husbanin. A ye a ke konterilaŋolu ti de, saayiŋ ka taama niŋ wolu la. Niŋ i ye a je a ye a ke teŋ, moo doolu ye karoo le taa, moo doolu ye tiloo taa, fo nte. So tiloo niŋ karoo, a ka munta ko m bee n denta a la le. Kana a fo tubaaboo lom tiloo ti, Ala ko i ye ko ɲiŋ fuloo bee ali denta a la le. Kiliŋo ka ke ibaadaatoo le ti, kiliŋo ka ke muŋ ne ti. I maŋ a je niŋ musoo be karijee batoo la, walla kono batoo, i ka a konte karoo la, i buka a konte tiloo la. Tiloo la, luu la, i buka a konte solar la. Because solar is not very accurate. I maŋ a je, Ashabul Kahf. Ashabul Kahf ye kari jelu le laa, ye sanji jelu le laa fenkoo kono? Bere huwo kono. Sanji 300. I maŋ a je biriŋ a convert ila what? I ye miŋ a konte ɲaadii le? Falabisu fiha 300 sana. Wazdadu tis'a. Muŋ ne ye a tinna wazdadu tis'a naata? Kaatu i ye a konte solar la loŋ, solar. Solar calendar i ye a konte wo la. Bari niŋ i ye solar yelemandi ka taa karoo la, a ka jelu le dii la? Daliiloo fele de, i la kumoo n ka miŋ fo, muŋ ne ye a tinna ko jiyo, moo te a use noo la. Wo konteroo mu solar ti, tiloo i ye a konte niŋ wo la. 300 sana. I maŋ a je wazdadu tis'a, niŋ i ye a bondi tili konteroo to, i ye a ke karoo ti, wo le ye a tinna kari 9 ka kafu a kaŋ. So jiyo, a sahata le i ye a use, Qur'aanoo ko i ye a use, a sahata. I ye daliiloo je. So moo wo moo kirita kaamaŋ sa a fo a ye ko taa Qur'aanoo, kana a fo a ye i maŋ a loŋ, bari a fo a ye taa wiste damandi. I ye a loŋ wistebaliyaa le niŋ problemoolu bee naata, a maŋ taa, a ti jee, a ti jee, a ti jee, wo le ye a naati. Nata kodi? A ko n ye ko wan najmu wa shajaru yasjudani. Ɲiŋ fasaroo m be a fasari la ɲaadii le, seexoo? Walla moo wo moo ye a loŋ. Wan najmu wa shajaru yasjudani. Mori Keebaa, najmu mu muŋ ne ti? Yiroo le maŋ keno. Mori Keebaa ko yiroo miŋ maŋ suŋo soto, kandaaboo fanaŋ be wo le to, Mori Keebaa be looloo to. Jumaa le fanaŋ ye looloo taa? Miŋ ka wayo. Ɲiŋ mu problème baa le ti, Qur'aanoo a ka ɲiŋ ke le. Ɲiŋ kamma la moo bee si wure karaŋ. I ye a je niŋ i ye a karaŋ teŋ, muŋ ne ye a saabu? Baawo a ye ash-shamsu wal qamaru. Woto niŋ a ye najmu fo, ite be a fo la le ko hani ɲiŋ be muŋ ne la, a be saŋolu to hani bii. A maŋ jii bankoo to foloo. I ka a fo ɲiŋ ne ihamu tanasub. Ite ka a miira ko ɲinnu bee kuma kiliŋ be wo le kaŋ, wo tumoo i fatata le baake. Kaatu muŋ ne ye a saabu, biriŋ a ko i ye ko ash-shamsu, ŋa a loŋ ne ko shamsoo mu najmoo le ti. Wal qamar, wo mu kawkaboo le ti, a ye wo fo le a ye i bandi. So wo le ye a tinna a soolata baake misilime kundaa ye a loŋ saŋo faŋo be ɲaamiŋ. Kaatu i ɲanta a loŋ na ko ash-shamsu mu najmoo le ti, wal qamar wo mu kawkaboo le ti, a maŋ ke najmoo ti, kaatu a buka a faŋ mala. Bari biriŋ a jiita bankoo kaŋ, a ye muŋ ne fo i ye? A ko wan najmu, looloolu, a ye muŋ ne ke wo la atfoo? I maŋ a je wa naata, ɲiŋ wa mu isti'naafoo le ti saayiŋ. Ka a je ko na saŋo baŋ ne, n ka taa muntoo le. Kaatu ɲaamoo ka faliŋ bankoo le kaŋ, a buka faliŋ saŋo to foloo, n maŋ a loŋ foloo. Mori Keebaa ka a kuwo loŋ, bituŋ wa la kulloo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ i ye a je wa maŋ tara jana, i maŋ a je wa naata jaŋ kaatu londoo. Allama al-Qur'an, Ala be muntoo le, niŋ n be a misaali la hadamadiŋ londoo to. A be n ɲe santo le. Al-Qur'ana jiita ka bo muntoo le? Santo. Adama biriŋ a be a dadaa la aslan miŋ be n bulu a bota muntoo le? Al-bayan wa hidaya bota muntoo le? Woto a maŋ saŋo baŋ foloo, ash-shamsu wal qamar, wolu lemu wolu la lampoo. Saa jiita bankoo to, wan najmu naata, wa naata jaŋ. Yo ko ɲiŋ kitaaboo mu Ala la kumoo le ti. I be a kaŋ doroŋ a faŋo le ka a faŋ tandi. Ala. Waatoo bi jee koni. Na ɲiŋ futandi. A ko n ɲe ko wan najmu ɲaamoo. Wo lemu ɲaamoo, yiri wo yiri maŋ suŋo soto kaatu ash-shajaru, wo lemu yiroo ti suŋo be miŋ. I ye yiroo toolaa shajaru la kaatu a buloo ka janjaŋ. Mori Keebaa ka kuu baa le mu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko wan najmu, balaaga londoo i ka ɲiŋ ne fo. Iham, a ka i muluŋ ɲooyandi ko, i tembeta wo tumoo i maŋ tembe. Ihamu tanasub. A dunta miŋ ne la i ka miŋ kili, taqabulul an-nazir. Wo lemu feŋ niŋ feŋ na muluŋ. Wo le ye a tinna a ko n ɲe jaŋ, a ko n ɲe wan najmu yiroo miŋ ka wayo. Allahu akbar. Wa shajaru aniŋ yiroo miŋ ka loo a suŋo kaŋ. Yiri siifaa fula loŋ. Yiroo doo ka wayo, yiroo doo ka loo. Feŋo, yiroolu ɲiŋ fuloo doroŋ ne be i kono Mori Keebaa. Creeping aniŋ trunk wo loŋ. Ma'rushaatoo faŋo mu ɲiŋ ne. Niŋ i ye a moyi i ye a toolaa ma'rushaatoo la, alhaaloo ma'rushaatoo i ye a toolaa wo la. Kaatu arasha wo loŋ i ye feŋo miŋ loo, wo yiroo i ka feŋolu le loo a ye a ka sele miŋ kaŋ. Wo le ye a tinna alhaaloo wo le ye a tinna i ye a toolaa ma'rushaatoo la. Bari a too faŋo haqiqatan wo loŋ najmu. Yiri keleŋ maa niŋ yiri kelenteŋo? Haa, yiri summa aniŋ yiri suntaŋo. Miŋ ka wayo aniŋ miŋ buka wayo. A ko n ɲe ko yasjudani, i fuloo ye i faŋo majii, i fuloo sujuduta, yiroo ka sujudu ɲaadii le? Wa in min shay'in illa yusabbihu. Sujudoo kono, ntolu hadamadiŋolu niŋ n be sujudoo kono n ka tasbihoo le fo baŋ? N buka a fo baŋ? Subhana rabbiyal a'la. Yiroo fanaŋ ka tasbihoo fo waati jumaa le? Yiroo niŋ a diŋo siita a ka a tandi la ko n na Ala batu le fo a ye diŋo dii. Niŋ tiloo be keeriŋ, yiroo ka a la jamboo niŋ a la buketoo yele, a ka tabiroo ke, tasbihoo teŋ baŋ? Tasbihoo keta daa wo daa, maa kaŋo le be keeriŋ. Yiroo niŋ a be tabiroo la kutu buŋo to, waatoo bi le ka funti. Tiloo le funtita. Niŋ suutoo naata, a fanaŋ ka a la buketoolu soroŋ ne. A ka sii noo le ko i ka suŋ ne ɲaamiŋ. So Qur'aanoo ko i ko yiroolu, i ka maa ɲaamiŋ, moo hadamadiŋo i ka maa wo ɲaama le. Bari i maŋ a loŋ foloo i la maaɲaa bee kiliŋ. A ko i ko tiloo fele, ate le ka a tinna ite ka mamma i ka taa harijee ɲiniŋo la. Tiloo fele, ate le ka yiroo balundi, kaatu yiroo niŋ i ye a ke dulaa to, tiloo te daamaa, a ka noro le a ye faa. Koni, n miira niŋ tiloo te duniyaa faŋo sarmadan, ntolu be ke la ɲaadii le, n bee be finki la le, ko diremoo buka i je ɲaamiŋ tili buloo. Kaatu a be dinkoo miŋ kono, a be dibiriŋ doroŋ. Kodi, saa si funti suutoo pour a ye. Fo a maŋ ke tooɲaa ti Mori Keebaa. Ala la ɲiŋ kitaaboo school fees wo ti jee. I ka a karaŋ ne a diyaata i ye ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ɲe ko, wa shajaru aniŋ yiroo yasjudani sujudoo, al khudu, al inqiyad, i ka soŋ a ye i daa ɲaamiŋ fitra, i ka a la dookuwo ke, diŋ waatoo le be i la, faliŋ waatoo le be i la, feŋo bee le be i la, kaatu tiloo niŋ karoo be i kiitindi kaŋ, suutoo niŋ tili buloo, bankoo fanaŋ niŋ saŋo be i kiitindi kaŋ, sanjoo ka bo saŋo to, jambandoo be bankoo kono, i suloo be bankoo kono, doolu be wayoo kaŋ, i be faliŋ kaŋ. Ka wo kuwo moyi baŋ? Bari n naata ɲiŋ aayoo, a ko n ɲe wa sama, biriŋ a ye banda moyi, a murunta saŋo to. Ash-shamsu wal qamara, kodi, a ye miŋ bi jee, kodi, miŋ be saŋo kono, saa bi niŋ a muruŋ kaŋ ka naa ɲiŋ dulaa fula. Bankoo niŋ saŋo, a ye miŋ ke i kono Ala Rahman neemoo la. A ko n ɲe wa samaa saŋo, a ye taqdiimoo ke mubtada wo, maf'uloo loŋ baŋ? Maf'ulul muqaddam loŋ. A ko n ɲe wa samaa, muŋ ne ye a tinna a ye a naati ɲaato, taqdimul maf'ul. N kana a fo muŋ ne ye a tinna, bari n na karaŋ faŋo bulu, muŋ ne ye a tinna tuma doolu bi jee a ka maf'uloo samba ɲaato. Wo loŋ ka a tandi la ko ka i murundi ash-shams wal qamar. Aniŋ ka a tandi la ko keedulaa le be i la. I maŋ i faŋo sotondi, niŋ i ye i dadaa le, feŋo duŋ niŋ a be feŋo kono, woto feŋ ne ye a ke wo feŋo kono. Woto a be miŋ kono, wo le fanaŋ faluta a faŋo ti. Niŋ i ye i la leetaroo ke i la envelope kono, envelope le warata muŋ ti? Kayitoo ti. Bari ite fanaŋ miŋ ye leetaroo ke envelope kono, ite le warata envelope niŋ kayitoo fanaŋ ti. Ka kuwo le mu wo ti de. A naata a ko i ye ko as-sama'u saŋo. A ye a ke mufradoo ti kodi. A mufradoo a juubee baŋ ka kuwo be daamiŋ. I ye a loŋ Qur'aana maŋ ke ko moo le ye a noo moo ti, bari dulaalu le bi jee moolu ɲaa ka saŋ a la. والسماء, a lafzoo mu mufrad wo le ti fo muzakkar? Muannas fo muzakkar? A ka ke muannas wo ti, a ka ke muzakkar wo ti. Bari a kotoo tuta muŋ ne bala? Niŋ i ye samaa kotoo ke mazalla ti, palansooroo, a ka ke muŋ ne ti? Muannas. Bari niŋ i ye samaa fanaŋ kotoo ke matar, sanjoo ti, a ka ke muŋ ne ti? Muannas. Muannas a ka ke wo le ti ma. Bari niŋ, kaatu a kotoo ka ke muŋ ne ti? Ni'matan. Niŋ i naata i ye a kotoo ke saqfun mahfuz, a ka ke muzakkar wo le ti. Bari jaŋ a kaakuyaata de. A juubee baŋ, damiiri jumaa le be dii la samaa la jaŋ, puru i ye bo sonkoo kono? A ko n ɲe ko والسماء. منصوبا على مفعولية مقدم. Kodi? A ko i ye رفعها, a naata a tikandi. Damiiroo le miŋ taata samaa kaŋ. Woto haa murunta jumaa le kaŋ saayiŋ? Na samaa fanaŋ na muzakkaroo niŋ taaniisoo niŋ tazkiiroo fo le de. Bari biriŋ a ko رفعها, a ye a tikandi, samaa jumaa loŋ? Kaatu saŋo maŋ ke kodi siliŋo kaŋ na cardboardoolu miŋ dedaa. Samaa mu tabaqaatoolu le ti hawaiya, foɲoolu le be a kono, gaasoolu. Woto a ye miŋ ne tikandi, haa damiiroo be murunta miŋ ne la, niŋ i ko palansooroo, londoo danta jaŋ ne to, hadamadiŋo bii la ye ɲiŋ loŋ. Koniŋ saŋo leefaa niŋ i ye a muura, leefaa luulu. Mazallatu. Leefaa luulu wo le ye a tinna feŋ wo feŋ bota a banta, niŋ a jolonta ɲiŋ wo leefaalu kono, janniŋ a be futa la bankoo to, a ka ke banku munkoo le ti. Kaatu miŋ mu a ye mazallaatoolu, a ye palansoori luulu le dedaa, miŋ tambita luulu faŋo ti, ka bankoo muruŋ muruŋ wo la ɲiŋ kamma la, feŋ wo feŋ jolonta ka bo santo ka a ɲaatiliŋ bankoo la, feŋ ne bi jee, niŋ i dunta a kono a ka i tiɲaa, imma tariyaa wa imma kuraŋo wa imma kandoo wa imma dimbaa. Kaatu niŋ wo nteŋ beroo miŋ ka kana saŋo to, niŋ Ala maŋ i dundi palansooroo ke niŋ bankoo teema, i maŋ a je wo palansooroo be wo le tiɲaa kaŋ. I maŋ a je duniyaa kandoo be siyaa kaŋ, jiyo be siyaa kaŋ. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. A ko n ɲe ko والسماء, saŋo, رفعها, a ye a tikandi. Somaŋ si naa tafsiiroo ke a la. A ko ووضع الميزان, a naata balansoo landi, a ye a jindi. Caaboo mu jaŋ ne ti. ووضع الميزان, kana ɲina, miizaanoo mu ismoo le ti baŋ fo fi'iloo loŋ? Ismoo loŋ. Kodi, a ko i ye ووضع, niŋ a ko رفع. رفع kotoo mu muŋ ne ti, niŋ balama feŋolu loŋ, wo loŋ ka i tikandi, ka i bondi duuma, ka i samba santo. Bari a ye saŋo tikandi ɲaadii le, ite be a fasari la ɲaadii le? A ko, أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. Feŋ fula, niŋ i ye i wutu, kiliŋo taata santo, kiliŋo taata duuma. Kodi, a ka munta ko miŋ taata santo, i ye wo tika le, miŋ taata duuma, i ye wo jindi. Wo le ye a tinna jaŋ a ko ووضع الميزان, a naata balansoo, balansi jumaa loŋ? Kaatu a ka saŋo la dedaa le fo i ye teŋ de. A ko a ye saŋo tikandi, wo tumoo moolu maŋ naa foloo. Niŋ i ye a moyi tooɲaa niŋ balansoolu niŋ sumandirilaŋolu bi naa, wolu maŋ naa foloo. Kaatu maŋ senoo ke niŋ i te sumandiroo ke foloo. Fo a naata le baŋ? Woto saayiŋ muŋ na saayiŋ balansi jumaa laata jaŋo to? Fo moolu buka jee koroosi baŋ? A be saŋo, bankoo dedaa kuwo le fo kaŋ n ɲe. Bari wo tumoo maŋ sene ke niŋ i te feŋ balansi sumaŋ. Woto miŋ loŋ balansoo ti jaŋ? Ka wo kuwo muŋ ne ti seexoo de. Bari a ye yiroo fo i ye le, a ye yiri wayoriŋo fo i ye, a ye feŋo bee fo i ye. A naata tiloo niŋ muŋ fo i ye, karoo. A naata yiroolu fanaŋ fo i ye. Nte kumboo la bii n ka a fo ko global warming te keriŋ baŋ, duniyaa be kandi kaŋ ne baŋ? Ko jiyo bi naa tiɲaaroo ke la duniyaa te baŋ na baŋ? Fo moolu ye wo soosoo le baŋ, fo i laata a la le, fo i maŋ laa a la? Wo ɲiŋ mu tooɲaa le ti, Qur'aan wo le ye a fo janniŋ hani santitoo be a fo la. Muŋ ne ye a saabu? Nuuha la moolu jee le ye i tumbuŋ. Kandi baa le keta wo saatee kono. Janniŋ jiyo be ke la, Qur'aanoo ke وفار التنور. Jiiɲaa miŋ bee be bankoo to, a bee teyita le. Jiyo sereta, والتقى الماء على أمر قد قدر. Wo le ye a tinna jaŋ ali naa a moyi. A ko n ɲe والسماء رفعها, a ye a tikandi. ووضع الميزان, a ye balansoo londi de, kodi balansi jumaa loŋ? A ko n ɲe ko ألا تطغوا في الميزان, a maŋ a fo ألا تطغوا في الوزن. A ko ali kana danna tambi balansoo dookundiroo la. Ka danna tambi feŋo kaŋ, i la motoo be i bulu, a keta four wheeloo ti, ɲaa wo ɲaa moori keebaa. Niŋ i ka a borindi 24 hours, a motoo te tili fula baluu la. A be faa la dak. Woto ɲiŋ duniyaa, neemoo miŋ be duniyaa, Ala ko ألا تطغوا, ali kana danna tambi. Wo neemoo miŋ be a dantee kaŋ ali ye, a ka a use wo lom ka ali faŋ nafaa la, ali kana danni tamba a la, kaatu niŋ ali ye wuloolu bee teyi, ali ye yiroolu bee kuntu, jaa be ke la duniyaa kono, sanjoo ti naa, beeyaŋolu te domoroo ke la, ali te suboo domo la, ali te keekee miŋ na, woto ali ka ali faŋolu le batandi, woto ali dana tambi. Fo manti. Seeko, ali ye a moyi. Fo manti na. Haa, inshallah. N ko, ɲinata sooma muhadara.